Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin, para talabah, ureuëng syik lôn jamaah nyang ulôn tuan muliakan, bina lapisan pujoe tapuwoe keu Allah, di mana oleh Allah mantong neubri lé Allah keu geutanyoe uroe nyoe nikmat, di antara nikmat nyang paleng mulia adalah nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Hana hayeue nikmat kaya, hana hayeue nikmat lagak rupa, hana hayeue nikmat pangkat, jabatan, dudukan nyang kita miliki, tanpa adanya nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Oleh karena demikian, wahai ureuëng syik-ureuëng syik lôn, nikmat sehat yang Allah berikan jangan pernah kita sia-siakan. Bak malam nyoe, bak jeuem poh teungoh 10, mantong teuga neubri lé Allah, mantong ék tajak bak dakwah, mantong ék taduek tadeungoe dakwah. Apakah bak jeuem poh 14 tanyoe mantong na disinoe? Wallahu a'lam. Meunyoe meunan, nyang na meutuléh bak kalender tanggal lahir, bulan lahir, dan thon lahir. Tidak ada satu kalender yang tertara tanggal adanya kematian, tanggal dicabut kesehatan. Oleh karena demikian, sehat nyang Allah jok, tapakék sehat nyan bak jalan mensyukuri nikmat nyang neujok oleh Allah. Umi, ureuëng syik lôn ban bandum, geutanyoe hana tatu'oh peugah, hana tatu'oh boh yum, seuhingga hana teuingat keu nikmat sehat meuhai. Pajan tateupeue meuhai nikmat sehat? Meudaleh ngon tapajoh sie kaméng, iék darah 280, meunyoe darah ka iplueng, pasti kolesterol geucrok. Meunyoe darah 280, ujong-ujong ilét lé kolesterol, kolesterol jantung. Bijah peumbuluh darah, keunong peunyakét stroke. Watée ka keunong stroke, teuduek ateueh kursi roda, babah teuinggeng, ié babah teujoh meujém-jém. Barô teuingat, "Ya Allah, lôn tinggai lam gampông Masjid Barô, bak dayah na geubuka tawajoh, bak dayah na majlis taklim, tapi lôn hantom na inan, ya Allah." Pajan teukeujot watée sehat geucok pulang lé Allah. Yoh watée teuga meulimong tateuingat gata nyan. Walau ujeuen nitôh bék neuwéh, iyup tenda, iyup keubalée, tamong lam rumoh, bak nyang mungken. Hana masalah. Kemudian, salah ma'assalam, tameulakée bak Allah, meuteupeutrok kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka neupeuseulamat geutanyoe umat, dari kebiadaban bangsa jahiliyah kepada saboh bangsa yang penuh akhlakul karimah, yang dibimbing oleh agama yang mulia, yakni Islamiyah. Salam ma'assalam kepada al sahabat beliau, kepada tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah di ateueh muka bumoe nyang mulia nyoe. Umi, bala nyang paleng rayeuk kon geumpa, bala nyang paleng rayeuk kon tsunami, bala nyang paleng rayeuk bukan banjir melanda. Akan tetapi, bala nyang paleng rayeuk menghantam diri negeri adalah dicabutnya para ulama oleh Allah. Seminggu nyang ka likot, sidroe ulama nyang na di Samalanga neucok pulang lé Allah, Abu Abdul Rasyid di Simpang Bungkôk Samalanga. Beliau gurée langsung dari Tusut di Jeunieb watée neubeuet di Samalanga. Dilikot daripadanya, neucok pulang oleh Allah, sidroe ulama nyang na di Lamno Aceh Jaya, Abati pimpinan dayah, pimpinan suluk tawajuh tarekat Naqsyabandiyah. Dilikot nibak nyan neucok pulang lé Allah, sidroe ulama nyang na di Lamno juga, Abu Salim Lamno. Beliau nutup usia umu 94 thon. Dilikot nibak nyan, Allah neucok pulang para ulama nyang na di Aceh Utara, Abon Singgah Mata. Kemudian nyang kon baroe ngon baroesa, tapi baroesa raya, Allah neucok sidroe ulama juga di Aceh, Abu Profesor Doktor Muslim Ibrahim. Beliau ketua MPU Aceh, nyang leubeh ileumé beliau di bidang ahlu fiqhi, ahli fiqah. Yang ingin lôn sampaikan bukan diri meninggalnya para ulama, tapi berkaitan dengan hadis Rasulullah, "Mautul alim mautul alam." Meninggalnya para ulama, bumoe menjadi seupôt klam. Peue makna? Meunyoe kon droeneuh sigohlom neujak keunoe, neusôk bajée neukalon jilbab, na nyang jilbab pink, jilbab itam, jilbab koneng, jilbab biru dongkeul. Neusôk bajée sisuai ngon jilbab, pulang kamoe inong, meunyoe jilbab pink, bajée pink, rok pink, cilok pink, igoe-igoe pink. Lam tujuan keuneuk jak bak dakwah, hana deuh taeu warna pink nyan meunyoe hana hu lampu. Meunan kheueh udeb geutanyoe lam donya, akan meuraba-raba meunyoe lampu geupeuleuen lé Allah Taala. Lampu kehidupan adalah para ulama. Sebagaimana Rasulullah menanyakan kepada Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala hum siraju ummati ka fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di teungoh-teungoh kehidupan umat gata, dunia dan akhirat. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah bagi ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan celakalah bagi ureuëng-ureuëng nyang caci maki para ulama. Nyang keujeuet, permohonan 10 jaroe dari pribadi lôn, sibrôk-brôk tanyoe, sikhèk-khèk tanyoe, bèk na lam até benci, caci maki para ulama. Uroe nyoe geutanyoe mantong taturi dayah. Uroe nyoe geutanyoe taturi meulasah. Taturi limong boh watèe seumbahyang keu Allah, beureukat adanya para ulama. Meunyoe hana ulama, mak hana lé mondok lam gampông. Meunyoe hana ulama, mak hana lé dakwah, meulainkan teudong panggong-panggong sandiwara untuk tameukhém-khém. Meunyoe meunan, lôn mohon, bèk sagai-sagai benci, bèk sagai-sagai tacaci maki para ulama. Nam phom, su lôn na glah. Geutanyoe udeb sajan ulama uroe nyoe hana leubeh lagèe sidok kumiet boh rambot. Putéh rambot sidom ka na bak boh rambot. Kon nyoe mi, dikumiet, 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 dikumiet hingga boh rambot nyan masak. Di kutika boh rambot ka masak, nyang pajoh asoe rambot nyan kon sidom. Meunyoe kon ureuëng ka jeulaih lom. Seuhingga bak saboh malam ié rambot ka iteubiet mamèh lagoe na, dimeukeun-keun sidom sabe keudroe-droe. Hawa-hawa sabe wasoe, tapi hana teu'ong cara. Teungoh ipeugah-peugah hawa nyan meuipo teuk lheueh prak imeudua. Icok asoe boh rambot lilhok. Tinggai kulét rambot rhot keunoe bumoe. Singoh beungoh iteubiet mata uroe teukeujot sidom asoe rambot ka icok lilhok. Peue makna? Geutanyoe di Aceh uroe nyoe hana gampông nyang hana ulama. Hana gampông nyang hana gurèe. Arab hana gampông nyang hana dayah. Apalagi kita Kabupaten Bireuen, tiep-tiep gampông na dayah. Tapi sayang seribu sayang, orang yang hidup di sekeliling dayah ibarat ureuëng udép, sidom udép binéh boh rambot. Asoe rambot han pernah dinikmati lé sidom, melainkan lhom dan ureuëng-ureuëng laén. Pajan teukeujot, watèe asoe rambot nyan ka rhot u tanoh. Pajan teukeujot, watèe ulama nyang na lam gampông tanyoe neucok pulang lé Allah, barô teuhah haba ubé plôk, teusangak-sangak, teusangak-sangak. Nyoe uroe nyoe, dayah sajan. Tapeugah-peugah bak gob wan tajak. Alhamdulillah, kamoe gampông barô na dayah, Dayah Darussalam Al-Waliyah, nyan pimpinan dayah abu kamoe, nyan dayah gampông kamoe, dayah gampông gobnyan. Di gobnyan tantom deuh dayah. Aneuk gobnyan meubulèe idông tai dayah. Bangga gobnyan dayah kamoe nyan, abi kamoe. Tapi ka ureueng inoe, ureueng laén. Saban deungon ureueng inoe. Meunyoe meunan mak meutuwah ureueng syiek lôn, 10 jaroe ateueh ulèe. Bèk tabenci, bèk tacaci maki para ulama. Nampak? Ha, takzim penghormatan kepada Yang Mulia Ayahanda Rohani, Abu Pimpinan Dayah Nurussalam Al-Waliyah. Kemudian, penghormatan kepada seluruh staf Dewan Guru, penghormatan kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, dan seluruh unsur aparatur desa, dan kepada seluruh masyarakat, umi-umi nyang ka hadir bak dakwah bak malam nyang mulia nyoe. Umi, lôn tuan malam nyoe keuadaan ka keuh lagèe deungoe su nyoe laju, tapi hana masalah. Tameulakèe bak Allah beuseuleusai acara. Nyang inti jih adalah nyang hawa geutanyoe. Ya, ka beureh sama. Ka beureh, cukup. Nyang inti jih adalah nyang tainginkan lé geutanyoe kon lheueh dakwah tameukhém-khém kon. Uroe nyoe le that-that keujadian di luwa-luwa dayah. Keinginan masyarakat lam dakwah teutelepon tanyoe, "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, neupidato beulucu." Nyan jeuet lé phon. Sehingga lheueh dakwah hana perubahan. Memang beutôi mak meutuwah buet peugah haba 2 jeuem hana meusoe ureueng, ikat ureueng bèk ibeudôh jak woe. Tugas kamoe-kamoe mubalek di Aceh uroe nyoe geuundang lé ureueng-ureueng, lé gurèe-gurèe jak peuab bu keu masyarakat. Teutapi bu nyang kamoe ba nyan bu gohlom na kuah. Maka cara nak teuuet bu teugantung mubalek peue kuah geuuet. Na nyang peugöt kuah asam geuuet, na nyang peugöt kuah leumak, na nyang peugöt sie kaméng. Tapi Teungku Syukurullah kon kuah nyan, kuah jameun. Rasi tapéh, tapipit, tapajoh. Han puléh mirah leubong geuuet. Artinya putra, beuna perubahan sesudah dakwah. Malam nyoe malam nyang tanggai 4 uroe nyan lôn telepon. Tanggai 4 buleuen 11, malam nyoe ka tanggai 15, 16. 16. Nyang keunoe nan malam mak, Simalam nyang na lôn istirahat, tanggai 11 baroesa. Nyoe meusambong-sambong sampai tanggai 30. Bulan tanggai 30 mulod di Balik. Sekian Allah. Keujeuet mak, ya Allah, putra nyang sampaikan bak malam nyoe nyang pertama, na manfaat keu pribadi lôn dan kepada ureueng syik lôn banmandum. Ka siap neudeungoe mak, na nyang meukarat jak woe, nyan na pintoe rot ha. Berbicara masalah maulid, langsung teuingat tanyoe keu Rasulullah. Nyoe lam dayah hana payah peugah lé Rasulullah anak siapa, ibundanya siapa, dan kiban kehidupan Rasulullah di uroe-uroe. Uroe nyoe geutanyoe na tamat amanah nyang neukeubah lé Rasulullah. Beujeuetlah keu geutanyoe bèk ureueng peuseudeh Rasulullah. Toh, na saboh titipan nyang neukeubah lé Nabi, yakni agama nyang murni Islam. Meunyoe meunan, uroe nyoe tanyoe taudép lam donya, hanya tajalankan Islam nyang ka geuba. Pokok-pokok Islam, kewajiban-kewajiban Islam nyang neukeubah lé Nabi, nyan nyang tanyoe jalankan. Pakiban phét Nabi watèe geuba Islam, pakiban peujuangan Nabi watèe geuba Islam. Umi, keunoe neukalon, bèk ureueng ba kupi, ureueng ba kupi neukalon. Buka. Nyoe tasantai malam nyoe dah. Malam nyoe tasantai malam. Nyoe boleh diatur kursi kali buat kita duduk dah. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Bada'al Islamu ghariban, wa sayaudu kama bada'a ghariban." Peue makna? Permulaan Islam watèe neuba lé Nabi, Islam itu terasing. Dan Nabi neupeugah, "Wa sayaudu," singoh akan trok bak akhé masa, Islam pun akan terasing. Tacép-cép bak malam nyoe haba Nabi, ata nyang geupeugah lé Nabi, bak akhé jameun Islam akan terasing. Aci tacép-cép ka teujadi atawa gohlom? Watèe Nabi neuba Islam jameun hana geudakwah jihad. Payah geujak peugah agama rumoh keu rumoh. Geuthok-thok pintoe lé Nabi, geujak rata rumoh geujak peugah agama. Geujak bak po pulan geupeugah agama nyang beutôi Islam. Geujak bak po pulen geupeugah agama nyang beutôi Islam. Tuhan nyang beutôi kon beurhala Lata wal Uzza, tapi Allah Taala. Akhirnya Islam geupeurintahkan lé Allah Taala bak Jibril, Muhammad dakwah secara jihar. Maka Nabi neudakwah terang-terang, 10 thon di Meukah terang-terang, 10 thon di Madinah terang-terang. Akhirnya Islam begitu jaya, Islam begitu memuncak. Nak muphom gambaran Islam nyang neuba lé Nabi. Nyang pat kueh lapéh. Watèe neucan kueh lapéh, cincu bateuh, keumang bak teungoh, ubit uyueb. Nyoe bukon? Bahasa sekolah runcing, beutôi? Nyan lagèe nyan gambaran Islam nyang geuba lé Nabi. Watèe geuba phon ubit, rayeuk, rayeuk, rayeuk hingga rayeuk dan dudoe-dudoe, ubit, ubit hingga gadôh. Pajan Islam rayeuk, pajan Islam jaya, watèe kutika detik-detik keuneuk wafeuet Rasulullah, treunlah ayat nyang keuteuneuh. Di mana ayat nyan geuyue-geuyue prang Islam ka jaya. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Pada hari ini, agama telah disempurnakan, nikmat diberikan, Allah ridha Islam sebagai agama. Kon hot tanyoe, hot Allah. Mak, Nabi neupeusapat ubena para sahabat, neupeugah bak sahabat, "Wahai sahabat-sahabat lôn, ban mantong lôn tueng ayat lewat Jibril, di mana lam ayat tersebut bak uroe nyoe agama geutanyoe ka sempurna, nikmat neujok lé Allah, Allah ka ridha Islam sebagai agama." Óh geudeungoe haba nyan lé sahabat, lalu Nabi geupeugah keumbali, "Cok kuda-kuda jak ikat bak saboh teumpat, cok pideueng, cok panah, cok tombak, kubah bak saboh teumpat." Artinya, peperangan dihentikan, Islam sudah jaya. Ubena para sahabat seunang, ubena para sahabat geumbira. Saboh cuntoh nak bagaih muphom, watée lheueh damé Aceh, thon 2005, ipeugét peungumuman di donya, teujadi peurdamaian antara GAM ngon RI. Ubena ureuëng Aceh seunang, ubena ureuëng Aceh geumbira. Droeneuh Umi na seunang lheueh damé? Soe galak neumeuudeb masa karu ngon masa damé? Dikala teujadinya peurdamaian di Aceh, mandum geutanyoe seunang keu damé. Nyoe bukon? Nah, tapi le ureuëng meuratéb masa karu, bukan, ya? Yoh masa karu ureuëng meuratéb di meuseujid, di meulasah, ngop-ngop meuratéb. Yoh masa karu ngon ayah aneuëk miet hana that karu. Kareuna ayah aneuëk miet poh 8 malam ka na i rumoh. Seulama lheueh damé, geuteubiet poh 8, geuwoe poh 2. Tanyoe peurumoh hawa lakoe bak awai rumoh, awai lakoe rumoh yoh masa karu. Yoh masa karu lakoe tanyoe bék lé peugah geujak jép keudè kupi. Ék hana jeuet tu. Ho leumai ngalong ayah sakét pruet ku, neujak bak rumpok-rumpok Aisyah hana jeuet na awaknyan. Dudoe-dudoe geukheun ayah aneuk miet ho leumai ngalong ayah tacok keureutah. Cok keureutah cok beupo luwa. Nyan ban yoh masa karu. Meunan cit para sahabat. Seunang até para sahabat lheueh damé. Arti jih, sesudah dihentikan peperangan, ubena para sahabat geumbira, ubena para sahabat beuseunang. Teutapi, na sidroe sahabat nyang geuklik geurôk ié mata. Soe sahabat nyan? Saidina Abu Bakar. Maka mak meutuwah Abu Bakar neuklik, neuplueng Abu Bakar hingga trok keudeh bak rumoh neuh. Trok Abu Bakar u rumoh, geudeungoe su tangisan Abu Bakar oleh sahabat-sahabat nyang laén. Geuplueng sahabat nyoe banmandum keudeh bak rumoh Nabi. Trok keudeh bak rumoh Nabi, peue bak rumoh sahabat, bak rumoh Abu Bakar, geutanyong lé sahabat, "Wahai Abu Bakar, pakon neuklik? Islam ka jaya, Islam ka murni, pakon neuklik?" Maka umi geuseuôt lé Abu Bakar, "Wahai sahabat lôn, dikala Islam nyoe ka sempurna, peujuangan hana payah lé, Islam ka jaya, lôn teumakot lé lôn. Sesuatu yang sudah berhasil, sesuatu yang sudah finishing, sesuatu yang ka lheueh, pasti ada komentar." Beutôi bukon? Nyoe rumoh Abu ka lheueh neupeugét cukup lagak. Watée teungoh neupeugét jameun hana soe komen rumoh Abu. Teungoh ikat bata hana soe peugah sapeue. Watée rumoh Abu ka lheueh lagée nyoe, na ureuëng nyang peugah, "Abu, adak cét nyan model nyoe neucét lagak lom." Pajan geupeugah? Watée rumoh ka lheueh. Watée geupeudong ureuëng jih muka bantu buta. Hanya pura-pura. Padahai na mandum ureuëng bantu. Sidroe. Engka ilée. Begitu juga yang dikhawatirkan oleh Abu Bakar. Meunyoe agama nyoe ka sempurna, takot timoh kelompok-kelompok laén ijak komentar Islam. Yang kedua, yang membuat Abu Bakar berlinang air mata, ditakutkan oleh Abu Bakar, turunnya ayat yang terakhir, itu satu tanda kita akan berpisah dengan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan watée geupeugah nyan lé Abu Bakar, ubena sahabat nyang khém meunoe mandum neuklik. Beudôh sahabat nyan mandum jak bak Nabi, jak peunyata nyoe bukon. Geuseuôt lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, meunyoe memang peujuangan ka seuleusoe, maka lôn akan berpisah ngon gata untuk selama-lamanya. Hana treb bak nyan mak meutuwah, ureueng syiek lôn. Padub uroe lheueh treun ayat nyan, Nabi geutanyoe sakét, mak. Sakét Nabi leubeh kureueng 18 uroe. Dari uroe sa keu 17, sakét Nabi mantong ék neubeudôh. Sakét Nabi mantong ék neumeujak-meujak. Kon lagèe sakét tanyoe ma di Andika hana. Meunyoe bahasa geutanyoe nak muphom, sakét Nabi lagèe demam sagai meunan. Tetapi pada hari ke-18, bertepatan dengan hari Isnin, 12 Rabiul Awal, maka bak watèe suboh, lheueh geuadan lé Bilal bin Rabah, trok Abu Bakar u masjid, geutanyong bak Bilal, "Wahai Bilal, ho Rasulullah hana deuh?" Bilal hana geuteupeue seuôt, sang mantong i rumoh, meunan bahasa tanyoe. Maka geukheun lé Abu Bakar, "Bilal, ci jak gata bak rumoh Nabi, jak kalon Nabi." Neuplueng Bilal bin Rabah neujak bak Rasulullah, trok bak rumoh Nabi, bukan yang diharapkan. Rasulullah mengatakan kepada Bilal, "Bilal, woe lé gata u masjid, sampaikan amanah lôn bak Abu Bakar. Yue dong imum suboh nyoe Abu Bakar geulantoe lôn. Lôn ka leumoh that-that Bilal. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal. Lôn sakét Bilal." Maka mak meutuwah, Bilal geuteubiet di rumoh Nabi, geumo Bilal hingga geumeuhadab ngon Abu Bakar. Di kutika geusampaikan pada Abu Bakar, maka geuteurimong haba nyan lé Abu Bakar. Abu Bakar rubah lam masjid hingga pingsan, han sanggob karena Nabi ka leumoh dan sakét. Dikala ka rubah Abu Bakar, karu lam masjid. Suara ricuhan di masjid terdengar ke rumah Rasulullah. Rasulullah menanyakan kepada Fatimah, "Wahai anakku Fatimah, ada apa gerangan di masjid? Peue teuma kejadian di masjid?" Maka Fatimah menjawab, "Hana meusoe dong imum lom ya Rasulullah. Nyoe mak Nabi. Sakét leumoh han ék neubeudôh, tapi memaksakan dirinya Nabi." Geubeudôh Nabi, geumat lé Ali dan lé Fadal. Nabi neubak masjid, neudong imum suboh nyang teurakhir. Lheueh Nabi neudong imum suboh, neubalek keue u cong sahabat. Nyoe kheueh nyang geuklik sahabat geubiréh. Wahai sahabat lôn, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe adalah uroe Isnin 12 Rabiul Awal, bertepatan dengan uroe lahé lôn, dan bak uroe nyoe lôn akan berpisah ngon gata sahabat lôn untuk selama-lamanya. Ubena sahabat mak e geuklik mo geumo mo bak e, na nyang pingsan sahabat geuklik, hana ingin berpisah dengan Rasulullah. Umi, bèk ilèe lôn peugah sahabat. Nyoe droeneuh nyang na di gampông Meuseujid Barô Meunggit nyoe. Na mak neuroeneuh idéh ilok, na mak di Banda itelepon lé mak, "Aneuk, kawoe aneuk keunoe gèt mak." Trok keudéh taduek bak ulèe mak, geukheun lé mak, "Aneuk, bèk kajak saho aneuk. Mungken kah seuneulheueh kakalon lôn uroe nyoe. Dan lôn seuneulheueh lôn kalon gata uroe nyoe. Mak, meuseu tanyoe paih ulèe jeuet." Lagèe nyan geupeugah lé mak, susah teumeuhan. Kan meususah teuh meunyo hana paih-paih, keuceutrok teuh. Hana tainginkan pisah dengan seorang ibu yang pernah kita cintai, yang pernah mengandung kita, yang pernah susah payah melahirkan kita. Hana teuh meupisah ngon ureueng nyan. Apalagi sahabat dengan Rasulullah. Singkat cerita, lheueh Nabi geupeugah haba ngon sahabat, Nabi geuwoe u rumoh geupuwoe lom lé Ali ngon Fadal. Trok Nabi u rumoh, singkat cerita, lam watèe duha, tiba-tiba na ureueng thok-thok pintoe. Geubri saleuem, geuseuôt saleuem lé Nabi. Nabi peugah bak Fatimah, "Fatimah, tulông buka pintoe siat, ada tamu istimewa." Di kutika geubuka pintoe oleh Fatimah, maka neukalon wajah pemuda nyang teudang bak pintoe rumoh Nabi, teukhot-khot tuboh Fatimah meutot-tot, sang-sang ubena bulèe duroh, sang-sang tuleueng ngon asoe leukang, sang-sang tuleueng ngon tuleueng putôh. Begitu gemetarnya Fatimah melihat wajah pemuda tersebut. Fatimah neublueng neumeuhadab Rasulullah, "Ya Rasulullah, han lôn teujeuet yue tamong, Ayah. Hana lôn tusoe nyang dong di luwa. Dikala lôn kalon wajah gobnyan lôn teumakot, Ayah. Meukhot-khot tuboh lôn, Ayah. Han lôn teujeuet yue tamong." Rasulullah menjawab, "Jangan engkau takuti, wahai anakku. Dialah yang memisahkan kehidupan ayah dengan dirimu. Dialah malaikat Izrail." Barô neuklik Fatimah. Ternyata bak pintoe malaikat maut. Ayah, paki ayah, dikala ayah hana lé, paki keuhidupan kamoe nyoe ayah, paki keuhidupan Islam nyoe ayah. Nabi neuseuôt, "Aneuk, Ramadan nyang akan datang, gata akan meusapat ngon lôn." Singkat cerita, mak meutuah ureueng syik lôn, geuduek malaikat Izrail bak ulèe, geutanyong lé Nabi, "Wahai Izrail, peu kheueh trok gata keunoe tajak jemput lôn?" Maka mak neuseuôt oleh Izrail, "Muhammad, lôn trok keunoe ateueh peurintah Allah jak jemput gata, meunyoe na idhin bak gata." Reuôh sit lôn peuteubiet karena lôn demam, mak. Suara pih lôn beutôi. Ka. Maka mak meutuah geuseuôt lé Izrail, "Muhammad, lôn datang ateueh peurintah Allah jak jemput gata, meunyoe na idhin bak gata." Nyan kheun Nabi. Han geujak meurangkaho lé malaikat Izrail, payah geulakèe idhin bak na, idhin terbuka karena ini perintah Allah. Bagaimana dengan umatku, wahai Izrail? Nah, malaikat Izrail geuseuôt, "Muhammad, tak perlu engkau khawatir kepada umatmu Muhammad, takkan pernah masuk syurga umat-umat yang lain, sigohlom umat gata tamong syurga." Lalu Nabi Muhammad menanyakan kepada malaikat Izrail, "Jibril ho?" Biasa Jibril na sajan lôn. Maka hana trép, trok Jibril geuduek blah uneuen Nabi. Geutanyong lé Jibril, "Muhammad, kenapa berlinang air matamu, Muhammad? Apakah dirimu tak mau berpisah dengan dunia? Apakah dirimu masih mencintai dunia?" Nabi Muhammad menjawab, "Wahai Jibril, ie mata lôn ro Jibril, kon keuh ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata nyoe ro Jibril, kon keuh ie mata meupisah ngon donya. Teutapi Jibril, ie mata lôn ro adalah ie mata meupisah ngon umat." Inilah bukti Nabi cinta dan sayang keu geutanyoe umat. Kemudian mak meutuah, secara perlahan-lahan malaikat Izrail geulakèe idhin geucabot bacut-bacut roh Rasulullah untuk geupeuhadap ngon Allah. Di saat-saat detik-detik terakhir, meunyoe surah geutanyoe muphom, sang-sang watèe roh Nabi ka bak dada. Jibril geuboh muka geupaléh. Geutanyong lé Nabi, "Jibril, pakon tangieng ho laén, Jibril?" Geuseuôt lé Jibril, "Han sanggob lôn kalon gata, Muhammad." Nabi geutanyoe geuseuôt, mak, "Jibril, hana sakét laén lam donya, Jibril. Paleng sakét sukreut nyawöng, Jibril, hana laén." Nyan mak meutuah tacok iktibar lé geutanyoe. Nabi Muhammad jaminan isi syurga, beliau mengatakan tidak ada sakit sesakit daripada dicabutnya nyawa. Nabi Muhammad jaminan isi syurga, tapi merasakan sakitan di saat dicabut nyawa. Apalagi geutanyoe, kon jaminan syurga, ka pasti neraka. Beureutoh sakét. Meupajan rasa sama-sama rasa. Jaka awai lôn, awai lawan. Gohlom trok wak, pajan ho pasti trok. Meunyoe meunan, hana trép nibak nyan, lheueh Nabi tanyoe neuwoe bak Allah, hai ureueng ka lheueh meuninggai, kan proses segala macam untuk seumiyueb. Nabi mak geuseumiyueb kon bak uroe Isnin 12 Rabiul Awal, meuseuk dua uroe. Ada dua riwayat, na nyang peugah malam Rabu, na nyang peugah uroe Rabu. Hana peureulèe teupeu tanyoe Rabu keu Rabu, pokoknya meuseuk dua uroe. Teungku, geupeugah lé teungku-teungku hanjeuet meuseuk lagoe. Ikamoe beungoh meuninggai acan cok uroe keusumpom lam uroe lagoe. Pakon Nabi meuseuk dua uroe, jih Nabi nyoe tanyoe. Itanyoe soe preh? Preh aneuk awai benda. Soe aneuk tanyoe nyan? Ureueng gèt that-that ka lheueh tuke leupie, peue dak preh lé? Kadang aneuk ureueng karaka lé uroe, peue dak preh aneuk lé? Nabi Muhammad meuseuk dua uroe, dua boh masalah besar. Yang pertama, terjadi perdakwaan antara penduduk Mekah dengan penduduk Madinah. Kheun ureueng Mekah, Muhammad mesti dikembalikan ke Mekah karena Muhammad keturunan Mekah. Kheun ureueng Madinah, tidak boleh. Dudoe, seuôt Siti Aisyah. Muhammad wafeuet lam leumong lôn. Muhammad wafeuet lam rumoh lôn. Dinoe teumpat Muhammad wafeuet, di sinoe kheueh makamnya Rasulullah. Nyang keujeuet umi, kadang-kadang na leupah keudeh, meunyoe roh hiba lé travel umrah bak makam Nabi, nyan kubu Nabi nyan, nyan kheueh nyan rumoh Nabi, nyan kheueh nyan kama Nabi. Nak bagah muphom cit neubayangkan, sang-sang kubu Nabi iyup peurantah droeneuh éh. Nyan ban seumpet rumoh Nabi. Sehingga lam saboh cerita, watée Nabi geusujud seumayang tahajud malam, gaki Aisyah mantong meunoe. Bék meukalon Nabi sujud geutulak gaki Aisyah. Nan jaroe Nabi mungken na lapisan bak tuboh Aisyah. Dum nan seumpet rumoh na. Peue jeuet tanyoe umat Muhammad sibok 24 jeuem. Jih ibi rumoh, lôn hana ibi rumoh. Nyang kana nyan nikmati di dalam meuninggai. Angka empat ilée. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, penyebab meuiseuk seumiyueb Nabi, dawa para sahabat hana teusoe lantik khalifah. Dudoe seuôt lam kawan. Na tingan. Watée Nabi hana geuteubiet suboh jak dari buet, pernah diamanahkan pada Bilal yang menjadi imam menggantikan posisi Nabi, itulah Sayyidina Abu Bakar. Nyan keuh nyang saboh isyarat, watée Nabi hana lé, nyang jeuet keu khalifah Abu Bakar. Singkat cerita, tôb bak. Leupah Nabi neuwoe bak Allah, Islam neukeubah bak para sahabat neuwoe bak Allah tinggai bak tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga uroe nyoe Islam berada pada tangan-tangan ulama kita yang hidup di akhir zaman. Deungoe mi kan? Ha, nyan pluek aqua ka trok. Bék sok. Hana péng api-api boh langgoi ti aju na upu. Nyan teungku lé Nabi lé meunjok geulong. Una eu gampông nyoe na kriet muan. Ureueng ramé nyang ka di ibadah jih. Buka. Nah, bocok nyan dulu deh. Padahai buka helong, hana meudeungoe dong nyan. Nyan teungku dalam beugok ladôm makai ureueng geutiek seureubèe balik di belum. Na beungèh na umi. Pajan lé lom lumayan si Abdul kok wawa. Buka. Nyoe beda dakwah thon nyoe keumalam nyoe boleh santai. Ujian dari kabu-kabu. Islam uroe nyoe nyang na bak geutanyoe, Islam nyang neukeubah oleh Rasulullah. Geutanyoe tameuudép ngon ulama akhir zaman. Islam nyang na geuba lé ulama uroe nyoe, Islam nyang dititipkan oleh Rasulullah. Nyoe Islam tanyoe uroe nyoe Islam keubah Nabi. Nyoe Islam tanyoe uroe Islam geupeujuang Nabi jameun. Meunyoe nyoe Islam uroe nyoe, Islam geukeubah lé Nabi, lôn tanyong balek, teukeudi geutanyoe uroe nyoe, teukeudi aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe hana jitu'oh Islam, teukeudi cuco-cuco geutanyoe uroe nyoe tidak tak pernah mengerti tentang hukum Islam, apakah Rasulullah bersedih? Nah, paham beri meuntang meuhayal. Deungoe keunoe keu nyang keuh. Islam nyang na uroe nyoe, nyoe Islam Nabi keubah. Nyoe. Meunyoe nyoe Islam nyoe ata Nabi keubah, teukeudi geutanyoe uroe nyoe hana muphom Islam. Teukeudi aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe han tem meurunoe Islam, arti jih aneuk geutanyoe hana muphom teuntang Islam. Apakah Rasulullah bersedih atau tidak? Meunyoe meunan, coba ta-introspeksi bak malam nyoe hadis nyang keudua nyang neumarit lé Rasulullah, "Saya'ti ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok keu Nabi saboh saat keu umat lôn, hana lé keukal Islam keucuali tinggal nama Islam. Tidak ada lagi Quran kecuali tinggal bentuk Quran. Ureueng Islam, KTP Islam, huköm Islam hana muphom. Peurintah Islam hana muphom, geuseumayang han geutem lé, geupuasa han geutem lé, nyang muda-muda keunong lu puntông, nyang ina-ina ngon badia piyama trok keudè Samalanga geujak. Heeh. Bajèe daster buka hiti nyang meusaboh nyan trok. Dia Islam, tapi dia tak mengerti hukum Islam. Ka terjadi atau belum? Yang kedua, Quran tinggai bentuk, peue makna? Uroe nyoe rata rumoh na Quran, tapi Al-Quran fi sanding. Quran aja sanding. Nyang ka hadih banyak apa? Kira ni rasa kamar Arab ka hadih dah. Ar-rijalu la kumisin lakin kuasin tansira. Hadih ka ureueng agam hana kumis, lakèe kuah tansira. Ini hadihnya. Ada orang kata, "Ureueng nyoe jameun di dayah amak, ai kamoe-kamoe beuet dayah ulôn, beuet apa kan? Tasarih nyan peue nyang na tasarih. Karapa yukaripu, keureupu. Asfala yuasfilu, aspal. Palaka yupaliku, palakin." Nah, tinggai han sép buet bak duek-duek beupike-pike teu al-karbu. Yatiku luhuba bi ifurihi. Ya, tantang nyoe Arab. Al-karbu kerbau. Luhuba dohong. Ritiku retek. Bi ifurihim, dengan iku-iku mereka. Jadi, bèk teupeungaruh ureueng teuh, ureueng geuwoe syekh, syekh pane lhèe janggot iku panyang, gak peugah nyoe hanjeuet maulid, maulid itu bid'ah. Artinya, gitu, ada dalil, ada dalil, apa dalil? Ar-rijalu lakum isin lakin kuasai tansirah. Neujak bak Abu, Abu, ureueng jih geuwoe Yaman, Abu. Na dali, geubah hadih-hadih lam peue hadih. Ar-rijalu lakum isin lakin kuasai tansirah. Tapi kita nu'am hadih kon. Bukan. Ureueng nyang ureueng rata rumoh na Quran, nya bukan. Tapi mabé Quran. Umi, lôn pernah tinggai dayah, teuntang ureueng nyoe lôn mantong di dayah, hana bisa ngon dayah. Kamoe kadang-kadang siuroe-uroe diundang lé ureueng teungku neujak u rumoh ka uri thon ayah, neubaca Yasin. Hana kaba Yasin lakèe Quran bak ureueng nyan. Umi na Quran, teungku, watèe lé. Watèe geuteumeung payah pruh lagèe peuninggalan kuno. Iudah asap biasa rukok. Nyan ban hantom geumat haba Nabi ka teujadi cukôp le ureueng uroe nyoe hanjeuet ibaca Quran. Beutôi peue salah? Dum na caleg-caleg beureusaha bangai Quran. Calon keuchik lam gampông limong droe, ôt peuet droe, na nyang tinggi Quran. Iraneuk neuwoe rumoh, neueu aneuk si kakak, si abang, si adék lhèe, aci neupeuduek, padum droe nyang jeuet Quran, padum droe nyang han jeuet Quran. Uroe nyoe generasi nyang na lam gampông hana soe seumiké. Hai tem susah ureueng dikala generasi han jibaca Quran. Hai tem susah ulèe mai, hai tem susah ulèe yah, meunyoe aneuk hana jibaca Quran. Nyang susah ulèe mai, nyang susah ulèe yah, paki aneuk lôn hana pat keureuja. Paki si abang ka lheueh kuliah, si kakak ka lheueh, okko si adék hana ngon péng lé nyang kuajok kuliah. Nyan nyang susah ureueng. Nyoe bukon. Asai ka nyoe bagi teubangai gob. Nyoe nyang teujadi, Umi, droeneuh na umu nyang 40, 50, 60 na. Meurasakan keudroe, keuadaan Islam nyang muda droe ngon uroe nyoe na meuhi mubah kan? Kok brat mubah. Bèk ilèe lôn peugah droeneuh ka putéh ôk. Lôn nyang cukôp muda mak mantong. Yoh manyak-manyak lôn SD, SD lôn. Rata meulasah malam Jumat na ija laén. Uroe nyoe na meudan. Bak dayah. Gampông jih na teucék-cék bak dayah. Nyan lam gampông tan lé. Nyoe bukan. Teukalon keudroe jameun, tadeungoe su meulasah jih. Ar-Rahmanu jalla jalaluhu, Ar-Rahimu jalla jalla. Nyoe bukan. Tajak meulasah blah deh. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Ganda. Meunyoe lam musém mulod, aneuk muda iden-iden icok meulasah, rab-rab patah meulasah. Bak miki. Allahu li, Allahu li, Allahu li, ni'mal wali. Allah, Allah, maulai, maulai. Nyoe bukan. Ubit-ubit lôn pernah abang lôn teuingat lôn. Asai ka poh 6 dek manoe, pada jak abang tajak meulasah. Abang nyang tukang adan, lheueh adan iqamat. Meugreb singoh abang laén lom, meugreb isya abang laén lom. Oh lôn kalon lé lôn, rata meulasah deretan pemuda jadi muadzin. Uroe nyoe soe adan? Nyang meugjit-meugjit nyan kan soe adan? Cit ôt jujur tuha pada muda. Suboh kèp-kèp dulu na. Musoh lewat motor na deungoe ureueng azan, hai jak motor, nam jak, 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 jak. Nya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina. Ya malèe teuka gob tanyoe nyang muda-muda malèe teuh. Pakon ureueng tuha ingat nyang adan. Pulang suboh kon jaga teungeut teuh. As-salatu khairum minan naum. Nyang keujeuet peureulèe kebangkitan pemuda. Ho droeneuh nyang muda-muda, pat muda. Pat na lhèe droe. Nah, muda. Itu mulainya muda masa Belanda dulu. Rasulullah pernah peugah amanah, "Ad-dinu biyadil fata." Agama di tangan pemuda. Meunyoe agama geupeujok keu aneuk muda, nanggroe geupeujok keu aneuk dara, keu ureueng inong. Nyan bukan? "An-nisa'u imadul bilad, idza saluhat saluhatil bilad, wa idza fasadat fasadatil bilad." Ureueng inong tiang nanggroe, gét ureueng inong, gét nanggroe, brok ureueng inong, brok na. Agama pada pemuda. Pemuda punya kekuatan lewat kepemudaannya. Nyang keujeuet tanyoe aneuk muda, beujeuet lagèe u muda. Ie mangat asoe meurasa. Tanyoe aneuk muda, bèk lagèe u brok. Ie bèk syueng asoe payah beuh. Nyoe hi muda tapi syueng. Hi muda garang keudeh tapi payah beuh asoe. Bèk meunan. Nyang keujeuet malam nyoe, nyoe pat dayah ka na, aneuk tanyoe ka na jeuet beuet, pat cocok lampôh hai. Main game droe, keu dakwah, main game droe, pai. Kata ni. Masalah apa? Di aneuk trok keunan bak jih salah, nyang ma nyang salah. Beureh dah tu. Nyang udah dah tu. Nyoe mak meutuwah ureueng syiek lôn. Aneuk muda beuna ikeue hai tem göt aneuk neuh nyang hana didikan agama. Na geupeugah lé Teungku Geuchik meunoe. Dikala nanggroe nyan ka merdeka, susah kita membangkitkan negara yang sudah merdeka, han susah. Konsep bangun nanggroe dua boh sagai. Göt nanggroe ngon agama, maju agama didukung oleh orang-orang yang bernegara. Göt nanggroe. Hana maté. Nyang peurumpok. Ah, ka. Meuseujid barôh nyoe hana peurumpok göt agama nyoe. Meunyoe tokoh-tokoh gampông hana geudukung agama. Agama di gampông nyoe han seulamat meunyoe tokoh hana geujaga agama. Pakon teungku lé tokoh agama nyoe ka teungku jak nyang peugah jak. Geutanyoe asai ka agama ka keuteungku, asai ka agama ka keuteungku, jak meukeue deh. Beutôi-beutôi ubat dah uroe. Ikei-ikei teuh na ureueng geumeunang. Sebab agama wajéb meurunoe mandum. Kon teungku, kon pakon jih teungku, ka na kai meunoe leumeh lé jih. Nyoe hana, nyoe urusan teungku, urusan teungku. Bagian buet péng gampông urusan kèe. Ka kai cai ko. Iya, iya, iya. Ada, ada, ada. Astagfirullahaladzim. Itu aku hanya buka haba. Maka jih kupikir, maka si buleuen bu soalnya gaya hai teh. Cocok si model-model, gutang, gutum, pampung, pawa. Ada urusan. Lakèe meu'ah. Kukeusi lakèe meu'ah. Itu ka model preh-preh likot. Buka. Oh, nampak tu. Di saat aneuk muda ikeue mak, masjid indah. Meulasah lagak, beutôi bukan? Kenapa anak muda hidupnya punya seni? Dengan seni hidup jadi indah, dengan ilmu hidup jadi muli. Na deungoe teungku nyang meuseulaweuet meunoe. Pakon lagak meuseulaweuet na seni? Nyang agam di gobnyan meunoe. Pakon na seni? Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Punya seni na teubiet irama. Ya Nabi, salam alaika. Watèe geuazan teungku nyan meunoe pih lagak punya seni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Punya seni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana seni. Nyang keujeuet peureulèe tajok-jok aneuk u dayah keupeue, i dayah awaknyoe diikuti seni. Watèe meudike irama seulaweuet digantoe-gantoe, hi udép ngon seni, ideungoe idéh na azan, na azan, ijih jeuet ih, pakon punya seni. Seni boleh selama tidak melanggar dengan syariat. Nyoe uroe nyoe ka balek jak meutuka cok. Tujuan tameuseulaweuet mengenang Rasulullah. Ha, uroe nyoe ka hayeu lam seulaweuet. Shalatun bissalamil mubin li nuqtatit ta'yin ya karamin. Nyan cocok. jak glak deungon nyan. Sholatum. Nyan nyang glak tu. Na nyang seuraweue limong, sidroe nyang seuraweue laén. Teuingat keu Nabi, maksud teungku droe dike. Teuma ingat keu Nabi, paih teuingat. Teuingat, ingat. Nyang kiban teubiet, kiban sub, teubiet, kiban subah. Kan nyan teuingat. Nyan bukan? Jeuet lom nyang na ureueng dayah nyang beatbox nyan dike. Sabab ka lheueh fatwa MPU, MPU, ulama muzakarah thon nyang ka lheueh meuceukat masalah huköm beatbox. Musik alatul lahwen inan bak diri alat nyan ka hareuem. Sedangkan bak babah, babah hana hareuem, cuma diri peuteubiet suara nyan nyang hareuem. Keempat, nah, nyan ka inoe pembahasan, tapi na pembahasan khusus nyang duduek ngon ulama, itu keu ulama. Uroe. Nyoe lôn duek mak, nyang peurtama nak mangat lôn deungoe su son, nyang keudua deuh lôn ureueng jih. Meunyoe lôn dong padang tenda, meunyoe that keumiyueb teuk lôn that protes. Tapi meunyoe lam gampông-gampông lôn miyueb. Ci yue beudôh ureueng jih keunoe bak ureueng dakwah itu meunan. Sebab undang-undang dakwah saya baca. Sehat tuboh ureueng peugah haba, son mangat alhamdulillah, nyang keu lhèe masyarakat hana peureulèe le lé. Peunteng beutôi panggong. Antara ureueng anggok ngon ureueng panggok beutôi. Meuseu inoe lôn dakwah itu balè jih ureueng. Nampông. Udah depu dah seuôt jih. Ya, tapi alhamdulillah mana nyoe kata nyoe pato, nyoe pato kan weh-weh ni ba. Bèk neuwoe-woe ba, ada kuah lôn bèk neuwoe sit. Aneuk deungoe lé nyoe. Oh, lambat tau. Teungku, pakiban tapeuseulamat aneuk, kiban aneuk nak seulamat. Han seulamat aneuk droeneuh meunyoe kon bak teumpat nyang taduek tanyoe malam nyoe. Pakon Teungku peugah meunan? Rasulullah mengatakan, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Meunyoe gata talewat rot keubon syeuruga, farta'u, meurot lé gata. Bahasa gata meurot. Cok peue-peue nyang na bak keubon syeuruga. Sahabat menanyakan, "Ma hiya ya Rasulullah?" Toh keubon syeuruga? "Wa hiya majalisul ilmi wa majalisul zikri," yaitu tempat minta ilmu dan tempat menghidupkan zikir. Neupatéh mak dayah keubon syeuruga? Neupatéh? Lôn peugah saboh ceurita nyang hana na kitab, tapi na keujadian. Sekitar 15 thon silam, keujadian bak saboh dayah nyang na di Padang. Neutupat Padang, ilôn kudeungoe tok kutupat nanti. Di Padang na saboh dayah, dayah na komplek putra, na komplek putri. Lam komplek putra na tinggai sidroe teungku tuha, teungku tuha ka, hai na umu 40 ka. Nan teungku nyan Abdullah. Blah komplek ureueng inong na sidroe dewan guru inong tuha beunama Lutaifah. Soe nan? Lutaifah. Sehingga geubeudôh Abu pimpinan dayah geuh Teungku Abdullah nyoe pih umu ka cocok, hana lé cocok, gara overdosis. Iblah deh dan Teungku Lutaifah geupeukrab dua, jeuetlah rumoh tangga, geumeukawen ureueng nyang dua. Teungoh-teungoh seunang-seunang rumoh tangga, kira-kira sibuleuen baru geumeukawen Abdullah ngon Lutaifah. Hai mak, geutanyoe meunyoe sibuleuen kan terasa indah semuanya. Heeh, digitok, digitok indah. Ada hana eungkôt, oh, abang, lôn pokok sayang abang. Aci meusitu hana eungkôt, muka-muka ke bawah turun. Lakoe. Nyang na geuteupeue sidroe, sapeue na geudijik ah. Sabab ka sibuleuen, sabab ka sithon. Pih meunyoe ban-ban cukup indah. Abdullah dengan rasa-rasa bulan madu dengan Lutaifah. Akhirnya Allah mentakdirkan Lutaifah sakit yang tiba-tiba, Lutaifah woe bak Allah. Umi, sedih kan? Sibuleuen tameukawen mak hana tameucewek-cewek mak, bercinta sesudah nikah. Pacaran sudah nikah indah lom. Heeh, nyang ureueng nyoe cewek hana nikah, dan ureueng nyoe cewek hana peucap. Maka mak dengan merasakan kenikmatannya cinta sudah nikah, Allah neucok pulang Teungku Lutaifah. Bahasa tapeugah, terasa terpukul batinnya Abdullah, rasa-rasa tak sanggup dia menerima. Akhirnya lheueh teunujoh segala macam, hidup Teungku Abdullah galau. Watèe geuseumeubeuet kon kitab deuh Lutaifah deuh. Sehingga geucok keusimpulan geulakèe idin bak Abu untuk geujak umrah. Nyang ureueng malém peulupie dada umrah, ilakoe tanyoe peulupie dada u Bali dah. U Bali, teumpat Bali. Bali deh. Oke, bali. Sehingga mak meutuah ureueng syiek lom, geulakèe idin geujak umrah. Di kutika trok keudeh di Ka'bah, geuseumayang luho Teungku Lutaifah, lheueh geusaleuem, oh, Teungku Abdullah, lheueh geusaleuem lagèe-lagèe deuh Lutaifah. Hana geupeureumeun, teuingat ka meuninggai. Peucok. Geuseumayang uroe keudua lagèe nyan, uroe keulhèe geucukéh bak bahu lé Lutaifah. Nyoe droeneuh Abdullah, nyoe lôn lakoe gata Lutaifah di Padang. Geutanyong balek lé Abdullah, "Pat droeneuh Teungku Lutaifah? Peue jeuet neukeubah lôn sidroe?" Geuseuôt lé Lutaifah, "Lôn ka geupeuduek lé Allah bak saboh teumpat nyang cukup indah. Na ingin droeneuh neuseutôt lôn, ingin that-that lôn sajan gata." Kheun Teungku Lutaifah, "Abdullah, syarat ikot lôn. Watèe trok keudeh, bèk seubut-seubut nama lôn." Geuba, watèe geupeuteubiet mak kira-kira dari Ka'bah hana trép geujak, lagèe meusulap, blup, di nanggroe laén. Teuntang meunan. Maka trok lam nanggroe nyang cukup lagak, lampu keudap-keudip, boh kayèe meususon, boh anggor, boh segala stroberi, cukup indah. Lagak that-that. Teubayang sajan lagèe peulaminan indah di donya, nyan ban rasa indah. Hana trép nibak nyan kira-kira padum uroe lam teumpat nyan, meunan ceurita. Teungku Abdullah lheueh geuhôi lam Lutaifah lagèe geuhôi gampông. "Lutaifah, Lutaifah," kali keulhèe hôi Lutaifah, blup, teukeujot Teungku Abdullah, éh ho Padang, bak kubu Lutaifah lam dayah komplek ureueng inong. Geukheun lé Abu pimpinan dayah, "Ci kalon siat bak kubu Lutaifah peue teuma keujadian." Beudôh, trôn di balè jak bak kubu, geupeugah, "Abu, Abdullah ka geuwoe umrah." Han geupeudeh lé Abu, uroe 3 minggu geujak pajan woe. Dudoe geujak Abu geukalon, teunyata beutôi, Teungku Abdullah ka teuduek bak ulèe kubu. Kuburan Lutaifah lam komplek dayah. Teumpat nyang indah nyang geuba meunoe Abdullah, teunyata ngon kubu Lutaifah. Kubu Lutaifah indah bagaikan kebun syurga. Ternyata kuburan Lutaifah di dalam, itu sebuah dalil yang tidak ada di kitab, tapi kejadian bahwa dayah itu kebun syurga. Jadi dia jak-jak deungon. Ka hana jak ék beuet lakèe idin bak Abu, Abu lakèe idin jak WC, jak jeuet sit. Meuseu di dayah Abu nyoe luwah lom lakèe idin ada-ada padé jeuet sit. Daripada tantong jak u dayah. Tapi lôn yakin nyoe malam nyoe sang jamaah Abu mandum nyoe bukan? Alhamdulillah. Ukeue beuleu lom. Ya, geutanyoe udép beujeuet keu agen jipo. Peue agen? Agen pahala. Di saat ureueng laén jimeuagen kaméng, jimeuagen leumo, jimeuagen honda, jimeuagen moto, geutanyoe tameuagen nyang hana jimeuagen lé gob. Meuagen pahala. Kiban meuagen pahala, meunyoe agen moto, barô ibi péng geutanyoe watèe moto lagut. Nyan bukon. Tapi meunyoe agen pahala, neupakat ureueng jak beuet hana geujak, pahala pakat geujok lé Allah. Pulang kaidah. Tapi ureueng hana pakat. Tapakat tuboh su-su teuh. Watèe jeuet keu tim sèh jih teuh, bahkan tim sèh syurga han teuh. Meunyoe tim sèh jih hai cupo, poni, nyoe droeneuh lôn angkat keu tim sèh lôn kawasan Masjid Baru. Jeuet, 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 Pak, jeuet, Pak. Ka hana neukheun bèk, lam hai. Miting tok, han, ka hana ureueng kheun nyan. Pakon hana kheun, deuh péng na ulèe. Aci beudeuh pahala sigoe pakat ureueng, pakat ureueng beujak beuet. Soe tem? Uroe nyoe neujak beuet 100, ukeue beuna 200, na cara. Sidroe ureueng bah sidroe, sidroe ureueng bah sidroe, na 200 han. Pakon han, hana tamah-tamah, han pakat. Teungku, meunyoe meunan Teungku, geutanyoe peue urusan ngon donya? Ka nyan jawaban. Tujuan geutanyoe mak ingin bahagia. Pat bahagia bukan di dunia, tapi di akhir. Meunyoe meunan, udép tanyoe limong boh alam. Padum boh? Nyan neuanggap geulantoe beuet. Ha, keumpat kan? Ha. Nyang peurtama, tanyoe tameuudép lam alam arwah. Nyang keudua, geupinah alam arwah lé Allah lam alam kandong. 4 buleuen lam kandongan ditiupkan roh, berpindah kita ke alam kandungan. Alam kandongan 9 buleuen, 7 buleuen dan sekian. Nyoe mak meutuwah berpindah ke alam dunia. Nyoe uroe nyoe, nyoe ka tameuudép alam nyang keulhèe. Padum trép di alam donya umur galeb umat Muhammad 63 tahun. Sesudah kita di alam dunia, kita berpindah ke alam kuburan. Bangkit di alam kuburan, kita menuju satu negeri yang kekal selama-lamanya. yakni negeri akhirat. Di akhiratlah ketentuan bahagiakah kita atau menderita. Di akhiratlah ketentuan kita ke syurga atau ke neraka. Kuncinya masuk syurga, kuncinya masuk neraka, tergantung pada kehidupan di alam yang ketiga, yakni alam dunia. Alam donya nyoe ketentuan kita ke syurga atau ke neraka. Malam nyoe PR yang pertama. Abang-abang lôn, abu-abu lôn, apa-apa lôn, adoe-adoe lôn. Ciduek peuduek jaroe bak dhoe, "Ya Allah, seukiranya malam nyoe trok malek mawöt, lôn nyoe syurga atau neuraka?" Jeuet tanoh lôn keudroe watèe. Buet siuroe-siuroe peue brat u syurga, peue brat u neuraka, doa keudroe. Meunyoe meunan, Teungku, peue tapeugöt lam donya nak geujok syurga lé Allah? Tamong syurga adalah di bawah keridhaan Allah. Bukan salat yang masuk syurga, bukan karena puasa masuk syurga, bukan karena haji, bukan karena zakat, tetapi karena ridha daripada Allah. Untuk apa kita salat? Ta'zim lil amar, mematuhi perintah. Meunyoe meunan, nak geujok syurga lé Allah, udeb lam donya cukup kerjakan empat perkara. Sanggob? Deungoe. Sanggob? Yang pertama, ya. Hah? Ka cocok. Hai di nyoe tanyoe ka cocok. Gampông gob, yo tahu. Uji lôn mak pribadi, alhamdulillah mak, sampoe uroe nyoe 2015 lôn pidato phon, sampoe uroe nyoe 2019, dan gurèe lôn pidato, na pidato inoe thôn nyang ka leupah, Teungku Faisal Hadi Bireuen, nyan gurèe lôn. Sehingga moto-moto beliau geujok keu lôn, Bapak. Nyan dum nan lôn krab ngon beliau. Ka. Lôn dan lôn peugah meunoe hana meudaleh ngon di ureueng. Lôn pidato mak thôn nyang ka leupah di gampông Lam Kubu, teupat. Meunoe-meunoe lôn ka lheueh Lam Kubu mak. Tapi ka dua lam pasal. Gampông Lam Kubu, Aceh Rayeuk, sigohlom trok Seulimeum, simpang Lam Tamon. Bèk tawèk keudeh barô, tawèk u Tunong. 6 kilo dalam. Ilôn watèe lôn jak phon teuingat kui peungeut. Hana rumoh nyang uneun teupo. Dan teupeu thèe-thèe ka ikoh lé keue, groh lé ikoh keue. Awaknyan nyang na le. Thèe-thèe bak kilo keunam, blak deuh rumoh, kot jai phon. Trok lôn keunan poh 8 malam, itôh ujeuen beureutéh. Pirang ujeuen maté lampu, nyan pokoknya dakwah bak jalan. Hu lampu itôh ujeuen. Lheueh bu-bu teutek jaroe, poh 9 lheueh lakèe idin. Geulakèe tunda hana lé watèe tunda. Karena jadwal ka meususun-susun ukeue. Sehingga teungoh lôn woe, kira-kira 2 kilo lôn teubiet gampông Lam Kubu, geutelepon lé panitia. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Oh, na Teungku ka trok?" "Nam 2 kilo ka Teungku gisa keulai. Acara ka mulai. Ureueng ka geuteubiet, lampu ka hu, ujeuen ka pirang." Ilôn teubayang na meudib noe ramé. Lôn gisa poh 11 ék lôn. Hai, acara ka mulai 11 mulai. Ék lôn poh 11. Sira lôn pidato, lôn bileueng ureueng. 31 sie awak batang song. Alhamdulillah, poh 11 lôn ék, poh 1 lôn trok. Hana masalah. Nyang pokok jih na manfaat keu ureueng nyang deungoe dakwah. Gampông mi, ha, beukawoe mi malah nyan beucanda. Pajai nyang pok noe boy. Ha? Bukan. Wala maksud. Yang pertama, lam udeb mita ridha Allah. Teungku, kiban tamita ridha Allah? Han meurumpok ridha Allah, meuhan tatem peubuet nyang geuyue lé Allah. Meunyoe meunan, jalan, jalan untuk meurumpok ridha Allah, tapeubuet nyang Allah yue, takeubah nyang Allah tham. Imtithalu awamirillah, wajtinabu nawahihi sirran wa alaniyah. Tajunjung tinggi perintah Allah, tinggalkan larangan Allah. Di antara perintah Allah, sembahyang, puasa, beuzakeuet, haji, dan sebagainya. Larangan Allah, meujudi, meuzina, mabök, pajoh riba, dan bèk tinggai lam pengajian, bèk keubah beuet. Meunyoe meunan, umi meutuwah, uroe nyoe ureueng geuseumbahyang na, tapi akai geubrôk, geupuasa na, tapi akai geubrôk. Pakon? Kon salah seumbahyang, kon salah puasa. Salah ureueng seumbahyang, hana ileumèe teuntang seumbahyang. Uroe nyoe nyang le susah geutanyoe, watèe taeu ureueng meujudi, beungèh teuh bahan. Taeu ureueng meuzina, beungéh teupaham. Taeu ureueng cuba-cuba palak, taeu ureueng hana seumayang, glak. Nyoe bukan. Dit ureueng nyang glak, keu ureueng hana jak beuet. Keu hana keu, meujak beuet dah, hana ureueng keu. Hana. Meunyoe meunan jak beuet nyoe hana balasan. Dari phon lahé sampai maté wajéb jak beuet. Lahé geupeubeuet lé mak lam ayôn, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," dari ayunan hingga ke liang lah, nyang keujeuet lam ayôn seumeubeuet. Maka Nabi geupeugah, "Al mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong guru pertama bagi aneuk pat lam mak jameun, geupatéh lé mak inong, hana patéh lé. Lôn teuingat mi watèe manyak-manyak lôn. Droeneuh na teuingat? Ilôn teuingat watèe lôn sibuleuen jameun. Geucok taloe geusawak bak bara, geubeutreun. Geucok jakrong, geuikat. Hana pèh geukoh peuleupeuet meuri. Rab geupasoe lam jakrong bunoe nyoe kan. Nyoe meunyoe model nyoe ayôn teungku hana peue tanyong nyoe, hai teuh nyoe. Nyan payah api, nyan beutôi. Nyan hana geuapi lakoe. Meunyoe lakoe api tinggai ayôn soe. Bayi peue. Peue ureueng jameun geukheun. La ilaha illallah, teungeut bagah boh até ma. Teungeut laju di dalam ayôn, poma seumabon neurah. Kan ada geukheun jameun. Nyang keudua geukheun lom, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Bagah rayeuk aneuk muda seudang poma jak jok bak. Lawét nyoe ka kadit ayôn nyan, ka pakai ayôn listrik. Ayôn listrik hana mangat tameudaweue, hana mangat tapraktek aneuk, kana jih meudét-dét keurôi. Tinggai culok syok taloe pancéng ra. Dededen, dededen, dededen. Kiban hana praktek, meunyoe mak lawét nyoe isé droe bagoe, iji main HP keurôi. Chatting-chatting keurôi, paléng-paléng foto nyang na mamak dah bobo, kan nyan kan? Nyang keujeuet ma lawét nyoe agak ngeuet-ngeuet ujong. Sehingga aneuk tinggi-tinggi. Cukôp peungaroh ma, ireuneuh neubi susu aneuk neuh. Beuteupeue. Akhé neupunyueng dan neubi susu aneuk sakét tuboh tuhan. Sakét. Pakon? Susu nyang ijak bak nen tanyoe nyan mak urat-urat lari saraf ijak. Ireuneuh teungoh neubi susu sinyak, na meudoh. Pikeran droe bak susu bak api. Bak api. Putra nyang neupeugah uroe nyoe disalur lé pikeran, pikeran lé saraf, saraf mengalir, mengalir, susu nyang seumiké nyan ilé lam babah aneuk. Hanjeuet keuhireuen aneuk lawét nyoe. Sikula gohlom ijak, barô TK ijak sikula, game-game, dumpeue game jeuet download. Ya hanjeuet mai, jeuet jih. Bahkan teuka bri susu nyan buet mai. Nah, nyan ka satu beutôi nyoe. Laleh hana mampu deh ureueng peugah lé aneuk lôn pakon, droe pakon. Asai rumoh ubat dah aneuk bah. Kana mak ilham aneuk seudeh. Kampung, tapi kon mak inoi meunggi. Nah, mak i meunggot. Hana deungoe lé nyoe. Nyoe nyang peurtama, mak meutuwah. Maka mak, na dosa nyang paleng rayeuk uroe nyoe hana sadar tanyoe, abu lôn, umi-umi lôn, putra, tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet dosa nyang cukup besar. Nyoe masalah jih mak ureueng. Tinggai beuet dosa nyang paleng rayeuk mak meutuwah. Uroe nyoe geutanyoe ôk ka putéh. Allah gohlom geuturi. Seumbahyang tapeubuet na, keusah gohlom pasti. Mak, seumbahyang peureulèe ileumèe, puasa peureulèe ileumèe. Sesuatu ibadah tanpa ilmu, ibadah tersebut mardud, geutulak lé Allah. Lôn peugah contoh, bèk ilèe ngon Allah, sabe-sabe keudroe-droe. Ireuneuh mak na aneuk inong di rumoh dipeugöt timphan. Kakak na lôn mak ka peugöt timphan na. Ka peugöt timphan na jamé. Hana itém-tém teuma peugöt timphan mak droe. Ijak u keudè bang-bang Makassar ibloe. Ka contoh, Haji Makassar. Ilôn meucéh that hari. Pisang ayam lapan boh, tupông siarèng. Ho, bèk pokok jih trok rumoh kayèe ramah-ramah, hai ramah ngon jaroe ngon ati tho. Lé buleuen-buleuen, ipèk-pèk, di buleuen ôn, iboh minyeuk, iculok lam sangku. Masak timphan, ikheun bak mak, "Mak, timphan ka masak." Gèt kheun mak, "Beudôh mak, pajoh timphan." Imak igoe sineuk teuk tinggai. Timphan ngon dudui mangat kap dudui. Beungéh neucok timphan-timphan, tata beusi neupeupo luwa. Nyoe pakon? Pakon tanyoe na i sampéng, hai tanyong cara peugöt tim, nyan sabe-sabe manusia kon ngon Allah. Peue lom ngon Allah, mak. Seumayang le ureueng tem, tapi ileumèe seumayang hana. Aneuk muda, ôt uroe nyoe mantong item piôh bak meuseujid seumayang, mak. Walau seubahagian hana. Lôn mi ureueng jak, tudoh timu barat, tudoh barat timu. Kadang-kadang lôn piôh seumayang asa bak meuseujid Saré, meuseujid Saré. Lôn kalon aneuk muda ipeudong honda, isuet taih-taih jak tueng seumayang. Bak itueng seumayang kan kancu. Luweue bu yue. Luweue pui keu awak nyan, luweue bu yue. Ibeudôh i Banda Aceh. Dari Banda Aceh item iék sampoe u Saré. Iék teutheun, hana toh-toh peuséh lagèe sanjoe udép. Sanjoe udép keurah hana buka. Iji meukarat, meunan. Pas buka kan, ipo. Nyoe beutôi. Begitu juga paih itong iék Saré, tembakan iék tiga kana ka itheun ngon beudôh. Syu tembak hôi po. Ateueh luweue, sah uduk. Ka saboh. Lheueh meuuduk-meuuduk, hom ka imeuuduk ileumèe hana hom. Geutanyoe mazhab Syafi'i, wajéb jatuhkan niat watèe tarah waru, wajah hai. Kalau keunoe nyang geukheun ulèe, nyang geukheun muka dari phon timoh ôk nyoe sampoe ônoe. Nyoe ôk-ôk normal hana sie timoh inoe phon. Nyoe timoh inoe phon. Dari phon timoh ôk nyoe sampoe bak keueng wajah. Kemudian katok nyoe, katok blah uneuen sampoe katok blah wie wajah. Dikala dalam wajah hana bulut walau si padé éh han sah uduk. Jak lek, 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 lek kali. Leubeh-leubeh tanyoe inong, inong baroe. Beudôh inoe di meuseujid, jak itai teubaru pantai lembu. Leuhô inong geukon. Beudôh seumayang leuhô. Watèe neujak meuuduk neubuka lam taih, lip tuwoe neuba. Kiban cara lip nyang ka na bèk gadôh. Watèe neumeuuduk neugampék bibi. Bibi hana bu. Sedangkan bibir tergolong dalam zahir wajah. Sah uduk. Ha, meunyo han sah uduk, sah seumayang. Ha, sama dengan akai tu, bro. Aneuk muda seumayang, isôk bajèe oblong, luweue li di salang tan. Watèe idam, bajèe oblong timang intan kieng, luweue bak kieng. Watèe rukuk, rab rukuk. Ha, mulai rukuk. Bajèe nyoe rab, aneuk mè meususon likot. Nyoe bukon. Nyang seudeh that-that ka watèe rukuk, watèe sujud, anco abéh. Rab sujud. Luweue li itreun, bajèe oblong itreun, nyang deuh peugah. Ruhueng leubo langèt nyan kan? Sah seumayang. Nyoe keuh nyoe nyang tapeugah, beuna ileumèe. Kan kaya seumayang-seumayang kan? Ilôn gurèe lôn peukheun. Meunyoe hana ileumèe seumayang, peugah-peugah teuh blang dah. Nak seumayang sah, beutôi lam salah. Oh, kapah ibu ilôn ka seumayang. Nyan keuneuk peugah ureueng tuha ka meunan. Ka neuk seumayang beuna ileumèe. Nyan gohlom baca rukon seumayang. Umi nan seumayang droeneuh? Umi sagoe nyoe nan seumayang? Oh, siuroe simalam ureueng an. Tujoh? 17 rakaat, lapan boh, haju. Limong watèe, aku leupah droeneuh. Umi rukon seumayang 11 boh. Nyang phôn ada ka wujud lom. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi. Peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tahiyat akhé 10 aséh, tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teurtib beuna. Rukon 13 geubagi lhèe wahé syedara, nyang phôn kalbi, keudua kauli, keulhèe fi'li. Tapham meukeunong mandum tanyoe beutaturi, beutôi hana salah, beutôi hana salah, Kak Mina inong Bang Dola. Taseumayang tatem rukon seumayang hana tateupeue sagai 13 boh nyan rukon seumayang, tapi Fatihah hana tatu'oh. Alheuh nyan rukon seumayang geubagi lhèe, na kalbi, na kauli, na fi'li. Kalbi hana taturi, kauli hana taturi, fi'li hana taturi, beutôi seumayang. Nyoe nyang paleng fatal, salah saboh rukon seumayang, rukon kauli, baca Fatihah. Fatihah, makhraj huruf, tajwid, paneuk panyang beumeungerti. Takalon keunoe. Nyoe nyang gak remeh. Nyoe tanyoe dayah teungku, bèk tapeurunoe beugöt tajwid. Karena phèn tanyoe dayah tajak u luwa, teumeureumpok ngon ureueng ahli qiraah. Meuramah. Lôn ka lheueh meuramah teungku. Bak lôn dan imum, lôn dan imum khutbah Jumat, geuhue lagèe kupi. Gak cit teupeugah. Gara-gara geupeugah lakoe nyan geudeungoe han. Karena geuhue ka teumpat. Geutanyoe duek dayah bit muphom tajwid. Pakon sibuk deungon peue laén. Ka, deungoe keunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Nyan ukeue nyan. Lalée ureueng le dua. Ada tasydid, nyan beutôi. Iya. Cara baca tasydid beumeubleue. Bèk i, meunyoe i, i awak Bireuen, na jeuet i kah. Tanyoe pih dia jeuet iya. Ha, bèk iya, iya, hi. Beumeubleue bacut. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami sembah, kepada Engkau kami minta doa. Bèk neulok kitab hayeue-hayeue that, neulok kitab Sabilai. Nyang meunan peugah. Di kana gadah tasydid, geutanyoe ileumèe hana. Allahu Akbar. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gadah tasydid, nyan bukan? Meuramah tu. Beuôk reunggah. Oh. Iya na tasydid kepada Engkau, di kalahiran tasydid, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada sinar matahari kami sembah, sinar matahari kami minta tolong. Na'udzubil. Kenapa ibadat tanpa ilmu? Yang kedua, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kepada kami jalan yang, jalan sirat, sa. Kan si, ladôm ureueng meuramah geubaca. Ihdinas siratal mustaqim, sirata. Jeuet keu sin nyan hana sadar mak. Meunyoe hana ilmu mendetil, hana sadar. Pulang seumayang meuhayang, peue ka takheun dan peue tan. Ihdinas siratal. Jeuet keu sin, makna jih berubah. Dari jalan berubah jadi kepiting. Sirata, jalan, siratal, kepiting. Tunjukkanlah kepada kami kepiting yang lurus. Na umpung bieng tupak. Teutap sikok, pasti jak keudeh, pasti keudeh. Pasti umpung bieng sikok, sehingga ngon lhok-lhok bieng, nyan lagèe nyoe sikok. Meunyoe tupak gunong hanjeuet lhok. Ha, peugah di akai, bro, geuseumayang na lakoe gob ucok. Heeh. Ya agam-agam jak Jumat, awai gobnyan ngon gob, watèe geuwoe Jumat, geujak Swallow, geupuwoe Mirado. Itanyong lé mak, "Ayah, kok Mirado?" "Ya Allah, meutuka." Ureueng buta jipeubuet nyang Swallow nyang Mirado. Nyang meutuka Swallow ngon Swallow, Mirado ngon Mirado. Nyang moto Avanza ngon Avanza. Nyoe lakoe droeneuh meutuka moto Fortuner ngon moto Mu'u. Nyoe. Neukalon lam gampông ureueng geuseumayang na akai kok brok nyoe bukan? Ureueng geuseumayang na sifeuet hasut lam até. Ureueng geuseumayang na keu gob ék geukheun. Ék geu nikmat ka abah-abah geurot tadi. Nyang ku, kok brok-brok akai ureueng gampông. Geuseumayang na jak meuzikir lam ngok-ngok. Klik lam. Astaghfirullah, la ilaha illallah, kana tawwaba. Bah lam teupôi kota. Ya Allah. Akai brok. Ilmu tentang salat tiada. Inna salata tanha anil fahsya wal, berlaku ata nyan bak ureueng seumayang nyang na ileumèe. Inna kamoe beuet dayah lafai taukid. Taukid nyan biet-biet o. Karena na ureueng hana yakin. Meunyoe bahasa kamoe datang, o, o meunan na. Nyoe ya. Berarti kuat that-that ngon seumayang ipeucôh buet brok. Tapi tanyoe uroe nyoe, taseumayang, taseumayang, tapi akai cukup brok. Pakon? Kon salah seumayang. Ilmu tentang salat tiada kita miliki. Nyan baru ihdinas siratal mustaqim, bila buka tu deh. Ancô abéh, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wa'allimni. Rabbighfirli warhamni wajburni. Mutleh wajburni, dalam kata wajburni. Rabbighfirli, neupampon lôn, warhamni, neubri rahmat keu lôn, wajburni, neubri leubo keu lôn. Nyoe bukan. Khem jeuet khem, tapi nyoe. Kampung, woe lam masa. Meunyoe meunan mak udeb beuna lam didikan agama. Meucukot keu ileumèe. Ya. Dalam saboh kitab lôn rumpok, kitab Nasaihul Ibad nyang neukarang lé Syekh Nawawi Al-Bantani, peue neupeugah lé Saidina Ali, "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin." Adak bukon kareuna limong peukara mandum ureueng jeuet keu ureueng nyang saleh. Geutanyoe mak na hawa jeuet keu rumoh salehah? Hawa. Aneuk taharap-harapkan beujeuet keu aneuk nyang, na tom neumeudoa sinyak beusaleh? Nyang inong beusalehah, nyang agam beusaleh, na tom neumeudoa? Na, dubnoe ka tuha, na saleh ita. Gohlom, pakon hai tem saleh. Saleh nyan cupo cetak. Taneuk meudoa beusaleh, tapi jih bak cetak salah, teutap salah. Contoh, neuk peugöt boh lu, boh manok meutega tupông saka, takapu, tapasoe lam cetak boh lu, tapasoe lam opon, watèe masak tacungke geukheun boh lu, bahan boh lu, neupasoe ka lam cetak boh lu, lam cetak bhôi. Watèe masak peue geukheun boh lu bhôi. Seubab walau bahan boh lu cetak-cetak bhôi, eunteuk kiamat donya hai kheun boh lu teutap bhôi. Beumeukuboh-kuboh ié babah tameudoa beusaleh, seudangkan jih bak salah hai tem saleh. Pat teumpat beusaleh ureueng nyan keuh bak dudoe meulayeue. Nyoe sinyak jak beuet tan sapuhan nyang agam buet bak dosmir. Ibuka dosmir poh 8, itôp poh 5 seupôt neumeudoa, "Ya Allah, neubi ya Allah aneuk agam lôn nyang keureuja bak dosmir beusaleh." Kiamat donya hai tem saleh. Kareuna buet bak dosmir nyan, bak dosmir dikeureuja neumeudoa, "Ya Allah, meunyoe meuninggai lôn beu kitem seumanoe." Bisa jadi, kareuna buet irah moto. Irah droe teuntèe nyan. Kit-kit iboh. Ya até Mungkar Nakir, ya Allah, pane awak meukilat that nyoe. Rupa jih awak meusi barô. Nyoe, nyoe, mak meutuwah. Geutanyoe taharap-harap si kakak beusaleh, taharap-harap si abang beusaleh, hai tem saleh tanpa didikan agama. Orang tua yang berhasil mendidik anak, bukan anaknya sudah jadi pejabat, bukan anaknya sudah lewat di Polda, bukan anaknya sudah kerja di rumah sakit, tapi orang tua yang berhasil mendidik anak, yang mampu mendidik anaknya punya akhlak dengan Allah, itulah orang saleh. Teungku, aneuk lôn kuliah di Banda Aceh, Teungku. Tapi teuma gampông kok saleh jih, Teungku. Keu gob hana ikheun ijak itikui-tikui, sapeue tai peugah, nyan kon saleh hai. Inong taun. Limong boh watèe item seumayang keu Allah, ya, nyan inong saleh. Aneuk tanyoe saleh, saleh péh bineung ruek, uroe péh malai pluek. Keempat, umi nyang phon, Teungku pakon meunan peugah haba kon keudroe tok haba ipat nyang muda-muda waroe. Nyang keujeuet dakwah jameun nyoe cukôp hék teuka. Nyang peurtama ureueng saleh deungon dakwah, nyang keudua ureueng salah, nyang keulhèe ureueng saloh. Tageura saleh mandum kumangat. Nyoe bak na salah ngon saloh ngon cara. Tapi lôn uhi malam nyoe saleh-saleh mandum. Malam nyoe singoh hom. Astagfirullah ya Allah. Jeuet lagèe nyoe dah beureudoh, kan? Hai Tuhan jeuet meuatas jeuet leubeh ijak. Ya, jeuem poh 11 waktu Indonesia bagian Simpang Munghi. Lôn ék teungoh 10, teungoh jeuem treuk. Ék jeuneuh. Ha? Ka na peugah sampai suboh lagèe meuninggai. Tapi lôn hana masalah, mak asai lôn bertahan insya Allah. Ya, insya Allah na beutôi laju na kuwoe lôn meunyoe woe. Nabi Muhammad. Buka. Wala maksud. Peue geupeugah limong peukara lé Saidina Ali hai tem saleh. Nyang peurtama, al-qanaah bil jahli. Al-qanaah geuai luwa matan ridha. Makna qanaah hari, peue ridha, menerima dengan apa adanya, bil jahli, dengan kebodoh. Seunang até deungon bangai bak tuboh. Jahli sinoe, bangai di sinoe, bi ghairi ilmiddin, tanpa ilmu agama. Nyoe mak nyang weueh that-that nyoe mak. Sibok tanyoe ureueng syik, aneuk lôn beupulen, aneuk lôn beupulan. Dit nyang sibok ureueng syik, aneuk lôn beunyalang neubeuet mak, lôn mak umu 30. Muda that. Gohlom meugat trok buleuen 2 nyoe nyang payah umu 30. Lahé thôn 90, tapi hana mie keunan, ma hana mie ka dua. Oh, salah peugah, tak saboh baru. Ôt noe rayeuk lôn mak, gohlom peureunah lôn teumeung sidroe ureueng geupeubloe lampôh-lampôh, geupeubloe blang-blang, geujak jok aneuk u dayah. Tapi le lôn teumeung geupeubloe blang, teungku neubloe blang keupeue? Si kakak wisuda. Deumi wisuda si kakak blang-blang. Di teudeungoe ureueng aneuk pakon teungku lampôh kitab sinyak hana ngon bloe, hana teumé dah. Paléng-paléng geukheun ka saba jih nyan. Lheueh-lheueh meukoh nyoe bloe. Nyan meunyoe ka aneuk jak beuet. Meunyoe ka si kakak, "Assalamualaikum mak." "Waalaikumsalam mak." "Kakak besok skripsi. Kakak besok butuh duit." Nyan hana péng jak mutang jok jih. Nyoe beutôi. Siat teuk lôn beubeda pat hai ureueng beuet ngon ureueng hana beuet. Cepreh nyan. Nyoe masalah uroe nyoe mak. Oh na rayeuk masalah ureueng hana beuet. Hadis riwayat Hakim. Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Allah benci kepada orang-orang yang alim dengan ilmu dunia, jahil dengan ilmu akhir. Ilmu donya luar biasa carông, mak. Bapak Habibie hana carông ureueng laén di Indonesia, Pak Habibie leubeh that carông. Pesawat lawan ipe, beutôi bukan? Tapi watèe Pak Habibie keuneuk meuninggai, pernah beredar di media sosial. Bapak Habibie mengungkapkan perasaannya. Ilmu yang saya miliki begitu hebat. Pesawat tempur biasa saya terbangkan, tapi tak ada manfaat ilmuku tanpa ilmu agama. Itu perkataan mantan Presiden RI yang ke-8, Bapak Habibie. Nyoe geutanyoe, peureute Habibah-Habibah, udah-udah. Nyang keujeuet hana peubangga, lôn ka hai uroe nyoe, lôn kaya uroe nyoe, lôn na jabatan uroe nyoe. Hebat lôn. Jangan pernah anda mencari kehebatan di depan manusia, tapi Allah membenci anda. Cukup anda mencari hebat di depan Allah, biarkan manusia hina. Tapi meunyoe ureueng mita hebat bak Allah, insya Allah manusia pun ikut hebat. Tetapi tamita hebat bak manusia, Allah belum tentu hebat. Teuma doa. Jadi dosa teuma. Nyang ka u likot Meulayu muda dekat ôk-ôk dekat putéh uroe nyoe hana tajak beuet jameun. Cukup brat dosa teuh. Meunyoe meunan, nyoe majlis taklim ka na bak teumpat geutanyoe, tawajoh teubuka lé Abu geutanyoe. Tajak taikuti kubu, soe tuoh ngon tatem jak-jak nyan geutôb dosa nyang ka uli. Uroe nyoe teuntang dayah muda-muda cukup teunang, eh. Item jak boh-boh watèe teuh awai, item jak duek-duek bak wifi teuh malam, nyang beuet hai ijak. Nyoe bak dayah geupeugah lé ureueng tanyoe. Aneuk tanyoe teuh malam hana bak dayah. Teunang keudroe jih ngon keuhidupan luwa, pajan meunyeusal. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Peuingat sikrek. Udeb di donya kon keu donya. Lôn ulang, udeb di donya kon keu, udeb di donya keu akhirat. Udeb kon keu maté, maté keu udeb. Nyoe tanyoe meulumpoe nyoe. Lôn meulumpoe, droeneuh meulumpoe, mandum meulumpoe. Ka lheueh keu seumanoe mantong meulumpoe, ka lheueh keu peukapan mantong meulumpoe, geuculok lam uruek mantong meulumpoe. Blang geuplè ié preuk teukeujot geuwoe syara trok malaikat rahmat barô udeb. Trok malaikat rahmat seudara Mungkar Nakir geutuleh amal keubaikan. Cok jaroe, priek ija kafan tuléh amal keubaikan, teugeuhing-geuhing keunan até. Watèe saat geutuleh amal keuburukan, han abéh-abéh teutuléh. Tuléh-tuléh tinggai beulinang air mata. Talakèe bak Allah, "Ya Allah, neupeuudeb lôn walau sithon, ban sithon lôn ibadah keu Droe." Pajan? Watèe ka lam uruek. Nyoe uroe nyoe mantong udeb, mak. Kakak lôn, abu-abu lôn, jak beuet. Pahala jak beuet nomor satu. Nyang takwa bak Allah lhèe macam, seudeukah jariah, ileumèe manfaat, doa aneuk, di antara lhèe nyoe nyang lôn peugah saat nyoe, ilmu manfaat. Neupeugah lé Ibnu Athaillah lam kitab Tanwir, "Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinuhul khasyah wa taktafinuhul makhafah." Ilmu bermanfaat, ilmu yang kita miliki, semakin kita punya ilmu, semakin takut kepada Allah. Nyan keuh nyan ileumèe manfaat. Hana peue laén mak, meunyoe kon bak didikan agama. Abu, sadar, wahai abang-abang lôn, tokoh-tokoh. Ka seb dosa nyang ka u likot, bangkét uroe nyoe peugöt beuet. Nyoe meunyoe leungkap tokoh, meunyoe na sayang keu dayah nyoe. Nyang peuudeb dayah nyoe. Abu geutanyoe ka lheueh geupeugöt dayah. Uroe nyoe tinggai geutanyoe masyarakat, mendukung atau tidak. Meunyoe dukung, saran lôn, tulông peugöt peraturan desa. Nyang peurtama keu ureueng tuha, nyang keudua keu aneuk muda, nyang keulhèe SMP, SMA. Teken keuchik, teken tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh masyarakat. Peraturan desa. Meunyoe tokoh-tokoh gampông, ureueng tuha-tuha gampông hana geujak beuet, sigoe dua goe lhèe goe, tokoh keuchik atau tuha peuet tegur ureueng hana jak beuet. Pakon hana jak beuet pulan, ukeue ijak, dikala diulang lom sigoe dua goe lhèe goe, tanpa idin, beda ngon sakét, beda jak woe keunoe, jak woe keudeh, tapi nyoe jih na gampông hana jak beuet. Nyan teuhadap keuchik, imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh gampông, leupas tangan ngon rumoh nyan. Jak peunikah aneuk hana soe tem jak lé. Jak peukawen aneuk hana soe tem jak lé. Keucuali maté, lheueh geuseumeuyueb ka abéh urusan. Peugöt peraturan. Nyang keudua, aneuk muda lam gampông, peugöt peraturan di tokoh-tokoh. Apabila hana jak beuet sigoe dua goe lhèe goe, bèk harab kamoe tokoh jak peunikah jih. Ubena aneuk muda gampông hana tem jak intat linto barô jih. Ikoh nèk nyang ka maté pakat jak intat. Aneuk muda beuna beuet siminggu sigoe, ureueng tuha beuna beuet siminggu sigoe. Aneuk SMP, SMA nyoe pat dayah ubé raya. Peugöt peraturan desa, SMP, SMA wajéb éh dayah beungoh jak sikula. Dua manfaat, generasi seulamat, dayah maju. Oh, hasé tu, hasé tu, di not dalam gampông. Tinggai teken mantong. Ubena ureueng syik, ureueng syik. Sah mat aneuk na gapo aneuk. Meunyoe neueu bak keudè kupi, neueu wèk-wèk lam gampông. Sah mat bak jaroe, huok u dayah. Peraturan desa. Teungku, hasé, idobrak kamoe tokoh. Meunyoe ya neuidobrak, tinggalkan jabatan. Gampông. Barô gak dayah. Barô gak gampông. Mana peugah-peugah pakai gampông tanyoe lah. Bukan lah meukeusok reungon tan. Ada peugah-peugah jih kok brok akai, jih pulan, jih pulen. Bèk lé na haba nyan. Saba-saba memperbaiki. Pakon lôn peukheun keu tokoh, keukuatan ada di tangan tokoh. Mak i gampông geudukung, yah ngon ma i geudukung, tokoh peugöt peraturan desa, ci peugöt. Pak Geuchik ubena lam kolong jak dakwah nyang ka kuakui. Gampông Lhok Seuntang, Julok, Aceh Timu. Blah déh Tutoe Rakeundau, kira-kira 2 kilo ataupun 1 kilo, tawék uwi u barôh. Alumni Mudi Mesra Pak Geuchik nyan. Saboh lokal ngon Abiya Jeunieb, Abiya Ruhut Mudi, aneuk teungku Nabi na. Kiban peraturan desa. Lôn nyoe keu Geuchik, nyang peurtama, péng rentenir harôh tamong gampông. Nyang utang juta, juta dua, juta lhèe. Koperasi nyoe keu ureueng droe. Geupeuhareuem tamong. Watèe saat-saat geupeuhareuem nyan, ibeudôh ureueng gampông didemo rumoh nyan. Geujak cok Abu Kaya Pasi geupeuduek di rumoh, geusurah bak ureueng. Kiban surah péng riba nyan. Alhamdulillah, selesai masalah. Nyang keudua, apabila aneuk muda gampông meusabe, apabila aneuk muda gampông dibuka sabe, surat izin nikah hana lom nyan. Kiban si beureuntèe, ipeugah pernyataan bahwa jih ka itobat, hai mukat lé, hai piep lé, barô geuteubiet surat nikah untuk jak keu tokoh. Nyan, sama agam bagi si. Nyang tanyong bèk teutimang keuhan mangat ngon ureueng, ngon Allah Taala na mangat. Nyoe uroe nyoe nyang na bangga kon nyan, seulama lôn di tokoh, alhamdulillah, jurông lagak tapeugöt. Luwah gak tapeugöt, akhlak ureueng lagak ayah saya. Dia ka peugah lewat muphom nyan. Ci pike dah. Nyang bangga seulama lôn tokoh generasi na lam beuet. Seulama lôn tokoh aneuk muda mantap lam neubeuet. Seulama lôn tokoh, alhamdulillah, dayah nyan maju lewat peraturan nyang kamoe peugöt. Nyan jak bak Allah. Teuh maté teuh, hana tanyong lé Allah na ka peugöt jurông. Hana tanyong lé Allah. Muphom bacut. Lakèe meu'ah teukoh. Kita saya beutôi. Han patéh mak keukuatan bak tokoh. Neudeungoe lé boh contoh. Watèe masa si Ahok paléh nyan jeuet keu gubernur DKI. Di Hotel Alexis, Joget-joget hanya pakai kolor, teuka jula that, dah kolor-kolor, dah BH-BH joget. Geubeudôh para ulama Jakarta, para habaib geudemo geuyue tôb, han teutôb pakon, polpen bak jaroe Ahok. Begitu meunan Anies Baswedan. Ha, tanpa didemo, geucok polpen, krak, lagèe tutôp, wajéb tôb. Tutôp, ha, tutôp. Kembali kita ke Aceh. Di saat Ayah Tut ék peti. Pat di Bener Meriah ulama ék peti. Di Aceh Besar ulama ék peti. Na teuingat neumak mantong jalan Bener Meriah kilometer 60 keu na Jambo Khok nan? Teumpat wisata meunyoe kheun Mini Kulus, meunyoe lôn kheun Umpung Kui. Nyang jak keunan beupasang-pasangan nyang na deuh aki teungku. Meunyoe jak dua droe ureueng peuet boh aki, tapi teutrok nan dua boh aki nyang na, dua boh teuk lhèe hôi sawat, oh. Geubeudôh FPI Bireuen, watèe nyan lôn watèe lôn beuet Bireuen. Beudôh FPI Bener Meriah, demo yue tôb, han teutôb pakon, tidak ada kekuatan. Nyang na, ketua patok, tidak ada kekuatan. Nyan bukan. Begitu meunan Abi Syarkawi wakil bupati. Uroe nyoe kayue bupati ka na bupati keu droe kasus KPK, meusigoe keumbang Wandi uroe nyan. Akhé jih, uroe nyoe gobnyan jeuet bupati geupeutrön Polres, WH, Satpol PP, Danramil, sama-sama treun lungkong. Ata nyan hana soe komentar meusikrek. Pakon? Ada kekuatan. Kita kembali ke Aceh Besar. Wakil Bupati Aceh Besar, Walid Seulimum, adék Abon Seulimum. Lheueh meunang beuliau bupati, geuedarkan surat ata keudè-keudè, azan asa, azan maghrib, azan zuhur, wajéb palang keudè jak seumayang. Han jeuet na ureueng bak keudè. Hai patéh! Sehingga na saboh daerah hai patéh geutreun droe geuh Walid. Ilikot Walid na polisi, na WH, na Satpol PP. Geujak rata-rata muka keudè, geupéh meja ngon gob jampôh, lagèe teukeurok ureueng geurupak, geurupuk, prak, pruk, bruk kadang. Pakon itu? Karena Walid punya kekuasaan. Meujak teukamoe, meujak abu. Tapi na keudè upah mungkin, mungkin ada cok tidak. Lalu nyan bri hambô. Pakon tidak ada kekuatan. Apa teupeugah nyoe kon apa bangai aku? Maka coba perbaiki, peugöt kembali, tameuduek-duek sabe-sabe tokoh. Teukeudi na tokoh hana setuju, tokoh nyan hana meuagama. Meuseu na teuma peuet, teuma lapan, nyoe tapeugah patron Islam agama, kheun tokoh sidroe, bèk lagèe nyan, hana mangat ngon ureueng, nyan turi ju beuti jih hana galak agama. Titik, ada urusan. Deuh ju jih hana galak agama, meuri ju. Nyang peutama, iya dak keupinang aneuk nyan. Nah, oh. Alhamdulillah, mak. Di gampông kamoe, jeuet mak awak jak gampông lé inong lôn, gampông Paya Tuyuli. Mungken teumpat. Meunyoe neujak dari inoe sigohlom trok SPBU Meureudu. Na gampông dayah barô kemukiman Paya Stui, Paya Tui. Nyan gampông nyan mak malam Jumat lagèe manyèt nyan, hana ureueng. Lheueh meugreb tôb keudè buka poh 10. Aneuk muda di ék beuet bak imum syik masjid, ureueng tuha di ék beuet bak Walid Munir, Walid Jalipah. Aneuk miet hôi plueng bak dayah Walid Jalipah. Peuraturan lagèe lôn peugah tanyoe. Tokoh hana ijak beuet geubeudôh imum ataupun geusyik geuba saka 2 kilo, bak rumoh ureueng hana jak beuet. Nampak saka peunan jeuet droeneuh, hana jak beuet geupike sakét. Malèe meukeurok geujak beuet. Kidè wajéb tôb. Malam Jumat inan kidè meusaboh tan teuhah. Teukeudi teuhah kidè, hana kon imum nyang tegur. Ureueng tegur, "Hai, peue hana utak kah apa kidè?" Langsong prak pruet tutôp kidè. Ureueng meuninggai barô pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka geuwoe bak Allah pulang ngon puléh, langsong itôb kidè geurupak geurupuk, geurupak geurupuk pakon menghormati jenazah. Lheueh teumiyueb ureueng buka keumbali. Nyan keuh lheueh inan lôn peugah-peugah haba saboh nyan. Kenapa? Kekuatan ada di tangan penguasa. Kamu tahu, kamu? Oh, maksud, udép beuna lam neubeuet. Umi, droeneuh ka tuha, hana mungken neujak éh lé bak dayah. Tapi aneuk-aneuk droeneuh uroe nyoe neujak jok dayah. Geutanyoe teungku-teungku nyang ka na i dayah, bèk neuplueng lé teungku meutuwah. Walau deuk-deuk droe di dayah. Mak, lôn pijuet watèe dayah saban ngon ureueng meuseulaweuet bunoe. Peureuseh badan lôn nyang binan. 48 kilo, sekitar 50 kilo. Aneuk ureueng pakon han tem jak jok aneuk u dayah. Geujaweueb, Ijak u dayah hana lapangan keureuja. Beutôi. Ureueng teubiet bak kuliah jeuet keu peugawai, meunyoe lewat, nyan lewat keu tangan-tangan reudôk nyan. Ujong-ujong bisa jadi PNS, pegawai negeri. Lôn peugah bak droeneuh, pegawai negeri hanya di dunia, pegawai Allah trok u akhirat. Ureueng u dayah 10 thon, 15 thon geujak beuet akan jeuet keu pegawai Allah. Pegawai negeri watèe buleuen mudum ga, pegawai Allah watèe buleuen hana mudum ga, tapi dum. Mudum hana, tapi dum. Pegawai negeri satu saat dia pensi. Pegawai Allah takkan pernah pensiun. Abu di kuta na pensiun kan? Ha? Makin tuha makin rayeuk pangkat. Nyoe kan, meunyoe bak sikula makin tuha makin kiri likot laju. Hingga ka jeuet surat pensiun atau preh-preh pensiun. Nyak jok aneuk dayah. Umi, lôn jak beuet mak tamah SMP. Di Istiqamah Bireuen Abu Qasim TV. Sithon, 2 thon, 3 thon. Keu 4 thon lôn dayah, lôn ka kasoe. Karena ngon lôn nyang sama-sama sikula SMP, lôn ka bijak kuliah. Iho Banda Aceh. Di Kuala Lumpur nyan mangat, di Honda 25, HP bajaroe. Ilôn sapeue tan. Adoh hanya keu gruh-gruh, gruh-gruh, dia orang. Sehingga lôn telepon mak lôn, mak lôn hana bak beuet lé. Geujok HP bak ayah, hai lôn beuet lé. Geuseuôt lé ayah lôn. Seulama mantong kreueh teuôt lôn kah wajéb jak beuet. Ayah lôn mak, ureueng jak u laôt. Poh 3 suboh udeb musém jak u laôt, arah Maghrib buoh. Kadang-kadang ujeuen rhah uroe teuk, geulumbang riek geuudeb lam angén, mak lôn ureueng hana buet, geusarah-rah bajèe, bajèe ayah, geumagun-magun geubi bu keu kamoe, kamoe lhèe meusyedara, abang, kak lôn, lôn lhèe. Alhamdulillah, mak meutuwah, hana péng geumutang geuutang dayah, nyang lôn tinggai dayah. Sehingga mak meutuwah gara-gara lôn peutheun aba mak lôn nyan, aba ayah lôn nyan, iteubiet bahasa dikrek. Mi hana katém jak beuet, bèk malèe lôn, bèk kawoe rumoh nyoe, bèk kamita mak laén, kamita ayah laén. Kupeutheun aba nyan. Hingga ka glah limong. Duek lôn glah limong dayah, lôn jeuet keu Syekh Diki. Glah limong, glah nam, 2 thon lôn jeuet keu Syekh Diki. Sehingga lôn nyang dike meusaboh nyan mak beureukat lôn duek keu Syekh Dike, asoe-asoe kui ék, péng-péng ék lôn keubah, ék lôn bloe Honda tu. 2 thon. Dari geuhon 50 kilo, jeuet keu Syekh Dike geuhon 70 kilo. Tiep beungoh sie manok, sie kaméng, pulang tinggai kota Bireuen, peucicak aneuk miet rab tiep uroe, hana sie peucicak ma aneuk miet. Hai uroe pesta nyang dike ureueng gawe peucicak ma aneuk miet. Trok Matang Kudi, trok Sabang, Banda Aceh, trok Meulaboh nyang dike, jak-jak keu ba-ba lé gurèe meuhô-hô. Alhamdulillah, karena lôn meureumpok, nyang keujeuet mak lôn teuingat that geujok péng lé ureueng syik lôn dayah, ôt glah peuet thon. Glah limong ka lôn dike tinggai karai bacut, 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 bu cok uroe ka empat. Beungoh sita meunyoe bu dayah. Tengah-tengah duek uroe teungoh. Tengah lé cok gula, muet gula dayah. Phèk ureueng beuet teungku nyoe ka droeneuh adoe-adoe lôn, abang-abang lôn, teungku-teungku adék-adék lôn. Phèk tinggai dayah. Berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian merasakannya. Idroe jameun mak, hana meutingat di moto ka dua goe gantoe, kumeukawen ka lheueh, sinyak ka lheueh, rumoh ka lheueh beugöt. Hana meutingat kumeulimong di jameun. Malah ingat nyoe paki kiban kumeukawen. Tapi uroe nyoe adak kuteupue lagèe nyoe mangat keu teungku, andaikan waktu. Ha, andai waktu bisa diputar kembali. Lôn gisa bak sos, bèk lôn jak beuet tamat SMP, tamat S. Tinggai tabeuet teungku deuk. Meunyoe duek dayah hana meukurab, hana di. Duek dayah meukurab, meurumpok rumbok ureueng pun meulhèe. Kena baju-baju ka ulat dalam. Nyan. Bajèe beulagèe bulèe manok kemarong. Nyang hana kawé nyoe, keumangat. Ban-ban lôn jak beuet ka mulai tamong-tamong kuah. Hai, awai B5, B6, B7 ka na kuah lé. Ureueng nyoe simangat that-that. Tapi neuingat, pakon ureueng awai geubeuet hana trép, trok bak makanan geupajoh tadong-tagun. Inong nyoe serba warong ureueng nyoe. Kiban masakan gob hana teunoe, kiban keusieng kuah hana teunoe. Maka ka tamah pai, sikét tamah pai, nang krek aja. Nyang keujeuet, tinggai treuk amanah lôn, idroeneuh teungku nyang na dayah. Bèk lé neuwoe, neuwoe gampông neupakat ngon. Teuh neuwoe gampông bèk meureuhi. Bèk kupiah meunoe di gampông. Beumeuhi teungku, ikheun lé gob, musok-sok malém, ikheun hana malém droe juga. Pusing, marwah ureueng beuet beuna. Igob ureueng gampông nilai dia. Peusi jak beuet. Gaya lagèe aneuk droe hana jak beuet, bèk meunan. Tanyoe bèk malèe. Lôn teungku glah sa lôn beuet, lôn woe gampông, lôn pakèk jakong glah sa lôn beuet, lôn maén ngon jakong sampoe uroe nyoe. Sang nyang na luweue lam mari tok saboh. Lôn jak dakwah u Jakarta, Cuai Galuh, Cengkareng, lam peusawat ngon jakong. Ikheun lé gob hai lupa gob kheun. Awak lewat polisi, meunoe beungoh lewat polisi. Eunteuk ngon teumalam isok jaya. Lewat teuntara meunoe beungoh lewat, sampoe teungoh beungoh, mata isok jaya. Bangga. Pakon tanyoe jak beuet hana bangga ngon tanyoe. Keempat, nyang ka jeuet mak meutuwah, jak jok aneuk muda ya. Insya Allah bahagia. Ya, bèk neupeugah-peugah ureueng jak beuet hana masa depan. Lôn uroe nyoe mak meurumpok ngon lôn saboh sikula jameun. Ibu mak jaroe, ya, mak, na nyang mantong kheun syukur keu lôn. Syukur beureh lôn, geuleuh keudroe. Pakon nikah ka meukawen ka lheueh, peurumoh ka na, itu, model lagèe thon. Mang kuliah ka lheueh, ka lheueh kuliah S1, paét dah bakti, ka 24 jeuem. Honor hana urusan gaji, cuma tu dunia. Tulak tu dengan teh, betul kan, leher juga. Mantap pun, ya, betul-betul abang buka eungkôt juga. Khusus ilong yang buka eungkôt kan S1. Eh, kosong. Eh, betul ya, abang kena jeuet. Arti jih putra, "Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Ureueng beuet, ureueng mita ilèe Allah akan geutanggong rezeki oleh Allah. Nyan mak meutuwah, alhamdulillah mak, ot malam nyoe nyang ka u likot, kebahagiaan lôn rasakan ilôn lewat ilmu agama. That, meunyoe rôh patéh guru keu jameun, geuyue jak kuliah, bèk ilèe peugah keu meukawen, that geuyue honda bèk utang deungoe. Beutôi bukan? Teuneubong teungku sok that bukan sok. At-takabbur ala mutakabbir sedekah. Eumbong di ateueh ureueng eumbong sedekah. Sabab na peugah ureueng jak beuet hana masa depan, nyan luwa that. Coba peugah ateueh jak beuet hana ayo. Ayah Thok Alfat ni. Ayah Thok Alfat. Bupati Alfat, ya, dah. Ya, dah. Meuseu lôn uroe nyoe, duek-duek noe lôn nyang moto duek. Bèk lé that. Pak Camat hai, bèk lé lah, moto hai, keu lé that. Apa? Ada kampung ke cara? Apa peduli kah? Tapi awai. Astagfirullah. Ha, jadi paling habis dua boh, dua. Meninggai tu. Buka. Oh, lemah. Yang pertama, hai tem saleh membiarkan diri dalam bodoh. Yang kedua, wal hirsu ala dunya, gemar kepada dunia. Meunyoe keu donya bulo habéh. Han thép-thép. Meunyoe ibadah bodoh. Lôn bri contoh. Neusok bajèe jak pesta ngon seumayang soe lalak? Ha? Meunyoe jak pesta manoe teungoh jeuem. Meunyoe seumayang lheueh pih puitik seumayang ju. Seupôt, lheueh teut broh leumo, lop, lop, lop. Udah, Allahu Akbar. Ha, meunyoe jak pesta manoe-manoe, boh lip, jilbab cukup lagak, keunong bajèe cukup lagak, pakèk tas sampéng lom. Dan lé jak hom jak pesta, pat likot mo. Likot mo pesta manoe teungoh jeuem. Sembahyang menghadap Allah, meurok, masya Allah. Dia tak lukôm, dia tanya, "Pakon meunan lukôm teungku?" Nyoe lukôm mak tuan jôk. Dia tak aneuk 18 tangan lukôm nyan, macam sembahyang. Nyan ban meurok, kamoe nyang agam-agam meutre meurok. Bèk kupeugah uroe Jumat, uroe raya, sithon sigoe seumayang, kupiah tai culée kan meurok. Bajèe lagèe abang nyan, na nyang bajèe golkar, na nyang bajèe ilèe. Na bajèe PDI. Nyang keunan seumayang. Kupiah ka boh seutui lheueh kupiah. Mak eu tu. Uroe Jumat geusunatkan ureueng agam pakèk bajèe nyang trok meuseujid lagèe kueh lapéh. Neng, yue teungoh jih. Meunyoe putéh mandum cukôp mangat, nyang keujeuet ayah bu neupeugah bak lakoe siat. Bah Nabi geujak lakoe. Uroe Jumat beukan sediakan lé ayah, ipak bajèe nyang sot ka lheueh mak gosok. Insya Allah teupakè. Putéh, uroe Jumat ayah sot. That sot. Jumat ukeue sot lom. That lom, sot lom, that lom. Lhèe goe sot, rap, sot lé lom. Hana bajèe. Laén na goe, jak kantô Senin coklat, Lasa coklat, Rabu putéh, Hamèh Jumat patéh, na goe bajèe. Pakon ibadah keu Allah murah? Nyoe lôn peugah keu donya nomor sa. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh, peureuséh lagée tameubileueng angka, sa dua lhée peuet limong nam sampoe 100 han putôh-putôh an kiamat donya. Han putôh-putôh an kiamat donya, peuturot hawa nafsu. Habéh-habéh nyan kan. Meusé siat teuk lôn yue beubileueng bak droe, lôn woe gampông, lôn gisa kalau habéh dibileueng. 3 triliun na laén lah, na miliun, na buliun cukup hana habéh-habéh. Nyan bukan. Nyoe keuh meunan donya mak. Kana meunoe beuna meudeh, kana meudeh, beuna meudeh. Nikmati nyang kana yue pet-pet. Lakoe nyang kana nyang teurimong ju ilée. Dan dah meuninggai. Bék jak peugah teungku lôn han sanggob lé ngon nyan, sabe-sabe geupoh ku. Nikmati ata nyang kana. Alhamdulillah, nyan lakoe na cit geupoh. Nyan lakoe laén takue-takue neukoh. Meunan jih meunan nyan lakoe, ya Allah, peurumoh lôn bukon meunan. Untông nyan peurumoh geutem limong droe. Meunyoe peurumoh laén ka beureukoh gubah nyan. Tambah bék that hut rayeuk that. Rumoh nyang kana nikmati ju lé. Na rumoh kayèe leubeh nyaman rumoh kayèe ibadah. Watèe geumpa seulamat nyan, boleh-boleh. Mau moto hana jeuet tu butuh beh tu. Kamoe di Jaya, nyang moto-moto tanoh lah. Nyang ka lheueh nyoe, nanti kan seulamat. Hana bak ka lheueh rubah, kan malah lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Moto-moto, boom, gitu. Nyang keujeuet, apa yang Allah tentukan itu yang terbaik. Kita nyoe sabe-sabe salah Allah. Nyoe bukan. Allah itu enggak adil. Dia kaya, saya miskin. Lôn ngon beurani ngaji, tapi di kaya laju, lôn gasien laju. Lôn boh contoh. Beudôh ureueng masjid barô jak rabe keubeue. Lam blang, peuleueh keubeue, neuduek i darat. Iyup droe neuduek i bateuh na bak ara. Bak ara, bak ubé raya, boh ubé ôk. Nyak bukon. Neu-eu cong bak labu, bak ubé jaroe, boh ubé raya. Neukheun sikrek Allah hana adé. Adak meudeh boh labu bak bak ara, boh ara bak bak labu. Singoh neurabe keubeue teungeut neuyue bak ara. Rhot boh ara cok ujong teugeupak ubé raya. Ya Allah, untông boh ara ubé nyoe hana patah boh idong lôn. Pakri meunyoe boh ara boh labu bak. Barô deuh hai Allah watèe ka tajalani. Meunyoe meunan, apa yang Allah tentukan itu yang terbaik. Kalau ilmu tasawuf, orang yang kaya dalam ilmu tasawuf, orang yang merasa cukup dengan apa yang ada. Itu orang kaya. Meunyoe ureueng rumoh ubé raya moto cukup le, tapi kalau sép-sép, itu orang miskin. Amphon? Nyang keulhèe, penyebab han item saleh. Wasyuhhu bil fadli. Kikir dengan kelebihan. Kriet. Likit. Lam kitab kriet dua, nyang syuh na bakhil. Bakhil, ata tanyoe bèk pajoh lé. Nah, contoh, biasa ibu-ibu tu kalon. Teubiet puskesmas, teubiet kantô nyang makan-makan. Watèe keuneuk bayeue, maséng-maséng bayeue keudroe. Padub taloe, hana singoh bayeue, bayeue lé po nyoe meunurot hana. Nyan geukheun bakhil. Nyang keudua, syuh. Nyoe syuh le bak kamoe agam. Watèe duek keudè kupi, pakat ngon ka lé, watèe keuneuk bayeue, ka pura-pura sakét pruet. Ya Allah, ya Allah. Sigoe teuk preh-preh gob sôk péng. Ah, péng gob. Ah, bak bayeue na. Na pura-pura cok péng. Na bayeue na. Nyoe na tutup. Bayeue na, bayeue na, bayeue na. Andai kata jok, you know, kan, bayeue na. Kampung nyan syuh. Ureueng gampông nyoe na syuh hana jubôh. Seudeukah malam nyoe meurumpok 333 ribèe. Lhèe, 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 lhèe. 333. Alhamdulillah, dum ujeuen dinoe, dinoe, dinoe seudeukah. Meunyoe hana ujeuen, uma, kena beuleue. Ha, hanjeuet kriet mak. Geutanyoe teungku agam bèk kriet. Uroe Jumat siuroe tajak bak Allah, undangan Allah. Seunin, Lasa, Rabu, Kamis, Sabtu, Minggu takeureuja, rezeki soe bi. Uroe Jumat soe yue jak masjid. Allah kupu jak peubuet sembahyang. Céléng nyang geuhue uroe Jumat, asoe céléng nyan kupu geuneuk peugöt teumpat ibadah keu Allah. Pakon kriet? Siuroe 100 péng, siuroe 50, siuroe uroe Jumat hana péng 5.000. Ah, coba bèk kriet. Keurupok sithon. Rukok Samsu Balot 20 ribèe kali sithon 360 uroe, kali 20 ribèe 7 juta 200 sithon keu rukok. Sithon. Na peureunah tuboh tanyoe sithon meuseudeukah 1 juta? Hana. Keujeuet keusimpulan bèk kriet. Nyang keupeuet peunyeubab han tem saleh, war riya fil amal. Peudeuh-peudeuh amalan bak gob. Peudeuh-peudeuh amalan bak gob. Na jak beuet peudeuh bak gob, kalon lôn. Peudeuh na foto, teuroe foto, beutôi na bantu aneuk yatim foto, upload lam Facebook. Supaya na ikalon lé gob, pahala gadôh hilang. Nyang keulimong, peunyeubab han tem saleh, wal i'jabu fir ra'yi, ujub pada diri sendiri. Taeu gob, taeu droe, pakon jih hai jak beuet, pakon lôn ék kuat beuet. Hai nyang sibok, sibok lôn ngon jih, tapi lôn akhé sibok beuet. Nyan ka na ureueng kheun-kheun, bohong sibok hai. Nyang sibok ka brat sibok lôn, tapi lôn na di watèe kuat beuet, hireuen droe keudroe. Nyang keujeuet mak, peunyakét até cukup bahaya. Nyang paleng brat bahaya, peunyakét hasud. Al-hasadu ya'kulul hasanu kama ta'kulun naru hatab. Hasud ipajoh keubaikan, lagèe apui ipajoh kayèe thu. Taibadat na, tapi akhirat hana pacok. Bloe breueh saboh sak di keudè Samalanga, breueh umpang-umpang gosok, trok keunoe umpang soh breueh nampat. Meunan kheueh, taibadat teutem, tapi hasud. Ureueng hasud mak contoh jih meunoe. Oh taeu nikmat gob sakét. Ureueng di sampéng rumoh bloe keulokah, tanyoe seujuek. Wah, ibloe. Péng bursa dibagi-bagi, tanah. Hasud. Pulang nyang brat hasud keu teungku. Abu tanyoe tiba-tiba jak bloe moto baru. Fortuner 2018. 500 juta. Beuyakin na ureueng seutôt gampông nyoe. Langsong op nama, meukak-kak. Seusak, payah ba rumoh sakét. Geuwoe Abu nyang mita moto, kalon hana deuh-deuh ureueng nyan. Geutanyong bak mi rumoh hai. Kak nyan ho rumoh sakét. Beudôh Abu moto barô keudeh rumoh sakét dah. Geupeudong moto bak ulèe kama rumoh sakét lom. Tok-tok pintoe. Assalamualaikum, geuseuôt rumoh sakét. Waalaikumsalam. Abu piôh. Nyang lé Abu peue sakét, Umi? Dipeugah dokto sakét jantong. Ureueng sakét, ureueng brôk akai jantong sakét. Kalau ureueng lam gampông, pijuet ruwet tadi. Mata lhok geusok lam api-api, api-api dikeujak. Jadi na peunyakét. Ikrok sawa. Sehingga Abu, nyan keuh hana teupeu lam, lôn jak u Banda lôn mita moto barô saboh. Ka teupeu ka jak Banda lôn peugah meunan. Lôn mita moto barô, alhamdulillah, ka lôn bloe moto, peue teupeu bloe moto Fortuner, pajak mantong 6 juta jithon. Nyang tamah seutak laju-laju. Peulom geukheun lé Abu, geusit lagèe jeula. Geupinah, dak deh ureueng sakét. Geupinah jeula. Nyak cit jiumi kalon tu, nyang pat moto awak. Nyang putéh di dalam nyan, ya, nyan, nyan. Oh, nyan moto. Oh. Meuninggai. Até bu. Keempat, kampung, kawo lam mata. Mata ngapa lam bisa mencari ridha. Yang kedua, hidup mencari ridha gurèe. Abu geuseumeubeuet droe, aneuk droe neubeuet. Sakét tuboh dua macam. Yang pertama sakét jasmani, yang kedua sakét rohani. Sakét jasmani tajak rumoh sakét, nyan bukon. Nampak bapak sendiri nyang jawab. Nyan bukon. Susah tu. Ié idong ilée susah tu. Bu han tu'oh tapajoh susah tu. Sakét jantong susah tu. Peubloe lampôh-lampôh, peubloe glé-glé, peu-ubat sakét padahai kadang-kadang ngon sakét lambông, kadang-kadang ngon sakét jantong, watée maté gohlom teuntée tamong. Tanyoe geupeuubat sakét akhirat, sakét rohani kan 15 menit, sijeuem siteungoh. Lam céléng watée geuedarkan sibée. Céléng keu teungku, seudeukah teungku seumeubeuet, geujameun-geujameun, 70, 50, 70, 50, situ. Hana ék-ék juga. Di rumoh sakét, sakét jasmani tu hana that bahaya. Ongkoh pareksa mantong seutôt, ubat 200, 300, kheun lom. Ilôn nyang peunteng puléh, adak sijuta kubayeue. Meunyoe keu teungku seumeubeuet, situ. Sijeuem siteungoh pèt-pèt, situ. Hana peue-peue, teungku ka ikhlas geuh, teungku ka hana garap seudeukah, hana teungku. Sabab teungku roh hana teungku. Jangan pajoh bu di batée geubôk. Lhèe boh miet moto, ie ulah geublèh. Mita lé bak gurèe mak. Tiep minggu gurèe geupeubeuet uroe raya beudôh jak bak gurèe. Seumula Abu jak u blang, bèk payah Abu mita seumula. Tanyong, "Abu, pajan seumula?" "Lusa." "Oke, kamoe terjun." Na ureueng beuet bak Abu 20 droe. Sinaleh tanoh, ulôn tadendeng ka beubai. Seumula lagèe nyan pih, bluk, bluk, ya peureulèe meuratéb, "Ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi." Padé-padé keu tuboh. Nyoe masa ka jak u blang ka mupat. Barô ka duek phôn. Kana. Pulsa mak. Peugah teupeu, mana? Si Erni di rumoh pakai lakon nyoe. Ijih di mana kamu jih mama lagèe nyan. Pulsa ngon gong pakai. Eh, meu-u kampung, eh, kampung. Oh, pasal. Nyang keudua, mita ridha nyoe tanyoe hidayah lôn peuingat. Malém ngon beureukat meukleh-meukleh. Ladôm ureueng hidayah anggar carông droe. Ék geuseumeubeuet mahli, seuhingga gob-gob hana yum. Teutrok jamé-jamé teuka-teuka, sok di hana peurumun pih. Ilôn peuingat. Karena lôn dayah, jadi kupeuingat dayah. Jangan pernah anda bangga dengan ilmu yang anda miliki. Bèk sombong ngon ileumèe Allah, nyata Allah. Malém ngon beureukat meukleh-meukleh. Ladôm ureueng cukôp malém geuseumeubeuet mahli, khutubah mahli ék geuhafai, tapi beureukat hana gara-gara tupèh até kheun Abu Tu blah-blah deh mantong gurèe nyoe mak meutuah. Ciri-ciri ureueng beureukat óh geuwoe gampông itông manfaat lé ureueng ramé. Ciri-ciri ureueng hana beureukat. Geubeuet cukôp tubai kitab, cukôp manyang ka geuseumeubeuet, tapi watèe geuwoe gampông meusikhan droe ureueng hana soe cok manfaat bak gobnyan. Nyan ureueng beureukat. Jalur mendapat berkat ilmu lewat doa gurèe. Nyang keujeuet, Abu, di Jakarta, di Jawa, beudalwa, dalwa nyang peugah that Jakarta ataupun dayah Buya Yahya di Cirebon. Lôn tanyong bak ureueng nyoe meureudu nyang ka jak beuet-beuet keudeh. Kiban Teungku hana, Teungku hayeu that kitab ilôn di Aceh. Ideh beuet biasa, tapi geuutamakan adab. Adab lôn bri sa bak gob. Rab geuwoe gurèe, jiôh kon idong di teupat gurèe woe. Teukeudi ijak peujalan gurèe lagèe ipeudong honda, idong itreun ipreh gurèe lewat. Duek nan takdim keu gurèe. Gohlom geuhôi, gohlom habéh geuhôi nan, meuseuen nan teungku nyan Fajrillah, Teungku Fajrillah, gohlom trok bak lah ka trok ukeue bloe. Nyan ban takdim keu gurèe. Geuyue treun lam luho, bèk lé peugah jak gantoe bajèe nyan di Dalwa, dayah Dalwa Jawa, meuseu geuyue lé gurèe treun lam got ngon bajèe barô nyan itreun treun lam got. Aneuk miet geutanyoe uroe nyoe, bèk lé Abu gantoe bajèe lé. Ah, meurumpok ileumèe Abu. Watèe droeneuh ka jeuet alumni dayah Abu, bèk tuwoe kau. Droeneuh jak beuet ho laén, malém meuseu bak laén, bèk tuwoe, awamel inoe jeuet. Nyoe ka meunan, watèe phôn-phôn deuh beuet dayah jih, watèe ka geujak dayah jih, ka tuwoe dayah jih, jih. Lôn rasa ka tanyoe, lôn teungku hana malém. Dijak cok mahli dibaca kadang keudroe hana glah. Tapi pakon lôn jeuet lôn jak-jak ureueng lagèe nyoe, takdim keu gurèe. Alhamdulillah lôn geubeuet dayah Abu Kasem di Bireuen, ureueng ka jeuet keu khairat, sampoe uroe nyoe gohlom pernah teupèh rasa gurèe lôn. Nyoe kurasakan nikmat uroe nyoe. Kulhôh droe kubangai. Kitab hana jeuet hana malém ku. Pakon uroe nyoe lôn jak-jak meunoe beureukat doa gurèe. Nyang keujeuet aneuk lôn, adoe lôn, gurèe-gurèe lôn, bèk sombong dengan ilmu nyang kita miliki. Watèe tawoe gampông memang ka meunan. Tanyoe ban-ban tabeuet-beuet seuuem. Lawan ngon Teungku Imum lawan di gampông bèk. Nampak ni kurang beutôi surah meunan. Meunoe nyang beutôi surah. Anjeuet. Nyoe bak pingan. Tampak, bak meunan keudeh, Teungku Imum dah na geubeuet, tapi beuet bacut-bacut, bèk tadobrak. Ya, hati-hati that. Karena hanjeuet tabaca mahli uroe nyoe, nyan hana Teungku Imum nyan, ubeuet aleh ba jameun. Nah, nyang keujeuet ureueng paleng hayeue gurèe. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon. Hayeue lom dosen ureueng meujasa, lumboi sa hayeue teungku di gampông, ureueng nyang phôn-phôn Peubleuet mata leumboi sahayeue teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peurunoe aléh ba. Nyan, tawoe sigoe-goe raya gampông, tajak bak gurée-gurée awai. Abu, Abi, Teungku, doa keu lôn, beuék lôn dong hidayah. Jeuet tabaca I'anah uroe nyoe, jeuet tabaca kitab-kitab Arab, beureukat gurée aléh ba. Nyoe harapan lôn. Tawoe gampông nyang calang, woe calang meuteue, nyang di Bulan Putra na oleh-oleh dari idéh, watée tabalek taba keu Abu. Tinggai binéh thon na bieng, na udeueng, meuseu hana peujoh bieng, bék taba bieng, taba udeueng, keupeue tatong até gurée. Istilah bahasa awak nyoe caper. Cari perhatianlah yang baik di depan guru. Insya Allah ileumèe akan bara. Geutanyoe bék taandalkan droe cara kitab. Lôn ureuëng dayah, kadang-kadang tagantoe gurée sigoe lokal. Iteupeue lé aneuk miet murit nyan, tanyoe hana calon kitab, itéh habéh-habéh that. Buet téh-téh gurée, lôn kalon ureuëng nyang téh-téh gurée dayah, trok gampông hana meuho keue. Tunong hana meupat, barô hana meuho. Pakon hana barokah ileumèe, beukawa bak. Nyang keulhèe, lam udép mita ridha ureuëng. Sicoba tarenungkan siat. Malam nyoe geutanyoe beurada di dunia lewat pengorbanan seorang ibu yang mempertaruhkan nyawanya 9 bulan di kandungan. Di saat proses melahirkan, tarohan nyawöng, tacok sikin tasie-sie tuboh, hana sakét teusie tuboh, sakét that melahirkan. Abang lôn, adoe lôn, cukak lôn, mak bandum. Uroe nyoe geutanyoe seunang. Uroe nyoe geutanyoe berhasil. Hari ini kita menjadi orang sukses. Ingat, kesuksesan yang kita miliki diawali oleh kepedihan dua orang tua. Mak tanyoe geuteuubah seumula. Mak tanyoe geuteuubah seumula. Ayah tanyoe geujak teuubah geupeugöt ateueh blang gob, geujak teuubah peugöt rumoh gob. Uroe teuk ujeuen rhah geumita péng keu aneuk supaya aneuk berhasil ukeue. Tapi cukup menyedihkan, uroe nyoe geutanyoe aneuk watée ka sukses, watée ka hebat, tuwoe keu manusia. SD 6 thon tiep beungoh mak péng ayah péng. SMP, SMA 6 thon ka jeuet 12 thon tiep beungoh mak péng ayah péng. Geupeukuliah lé ma, geupeusukses lé ureuëng syik. S1, S2 kadang-kadang. Geumita péng keu geutanyoe aneuk. Tiep beungoh, tiep uroe, tiep seupôt, péng tatheun bak mak. Uroe nyoe geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang hayeue. Kita berhasil, kita punya segala-galanya. Orang tua tak pernah meminta pada anaknya. Yang orang tua harapkan bukan kekayaan anak. Yang orang tua harapkan bukan harta daripada anak, tapi kemuliaan, kebahagiaan, tata krama, sopan santun dari anak. Tapi heueh mak awaknyan. Oh, watée tanyoe ka berhasil, pakon tuwoe keu mak? Nyang keujeuet mak meutuwah, ureuëng geutanyong bak lôn, "Teungku, ho kuba aneuk lôn saboh?" Hana ho ba aneuk kuba di rumoh. Nyang peutimang droe nyang keu jih nyang bangai nyan. Si kakak ka kuliah, si abang ka kuliah, jih keureuja. Tem telepon jiwoe, "Mak, lôn tamong keureuja." Ha, si woe. Ci neueu laju. Tem tuha droe nyang peutimang droe soe? Nyoe awak jih. Nyang beutôi-beutôi bangai rumoh beureuka na, nyang hana meuho jak droe kan, nyang kenyang peutimang droe na. Nyang keujeuet bék susah watée aneuk hana meuho jak, hana ék nak jok buet boh meunai gaya rumoh ni. Keupeue na soe peutimang keu tuha tu. Telepon aneuk, "Assalamualaikum, waalaikumsalam, gimana?" "Mak, nyoe pada ada dua lôn, lôn sabar, Pak, Mak." "Ya Allah, Mak, lôn, Mak." Na sidroe ureuëng di Jaya. Ureuëng kaya. Mantong jaya lakoe kaya rumoh dua tingkat. Tapi aneuk hana i rumoh, stroke. Nyang peutimang gobnyan nyang raék nyan ureuëng sampoe rumoh. Ci bayangkan. Ka peulahé aneuk, tamita péng keu aneuk, tapeusukses aneuk mak meutuwah. Di saat tanyoe butuhkan gaséh sayang aneuk, ureuëng di sampéng rumoh nyang peutimang. Nyan gét bacut na ladôm item peuduek mai bak pati jumpo mak meutuwah. Itu demikian dah. 9 buleuen geu-ulu keu jih, geupeulahé jih. Tapi doa cuma. Kaicah kau hidup di bahasa nyan. Hana peudeh mak. Neukalon ureuëng nyang aneuk droe lheueh meukawen nyan akan-akan. Peu kheueh nyang woe Bireuen, peu kheueh nyang woe Banda, Bèk tapeugah telepon droe siuroe sigoe, siminggu sigoe droe telepon. Nyoe bukan? Cit kira. Nyang keujeuet malam nyoe lôn jaweueb. Ureueng geukheun, "Ya Allah, pakon aneuk lôn lagèe nyan, ya Allah? Lôn peusikula, lôn bi bui, lôn didik jih berhasil, pakon jih tuwoe keu lôn? Ya Allah, lampôh-lampôh, blang-blang peubloe peusikula jih, pakon tuwoe keu lôn? Ya Allah, pakon aneuk nyan dipoh lôn, pakon aneuk nyan dideuet-deuet lôn?" Na ureueng kheun lagèe nyan, poh hana? Neuteuka. Lôn jaweueb. Geutanyoe keu na kaméng leumo? Na leumo. Leumo tacéh aneuk peue ibi phon? Susu kan? Ha, geutanyoe tajak tabi eumpeuen. Ikab lé ma ipeuteun u yup ibi keu aneuk. Kon nyan tok ibi. Eumpeuen susu, susu eumpeuen, eumpeuen susu, susu eumpeuen. Teurayeuk aneuk leumo nyoe, irak ujong mai ma. Hamil lam mai bu aneuk. Meunyoe kadang-kadang si meukong-kong ngon mai nyan bukan. Na adab leumo nyan? Hana, pakon? Hana iboh yum makanan nyang geubi lé mai, hanya eumpeuen ngon su, tanyoe pih lagèe nyan. Nyang tabi keu aneuk hanya fasilitas dunia. Tapeubloe lampôh, tapeusikula jih, tabi pangkat kehidupan dunia. Akhirat tak pernah kita bayangkan kepada si anak. Maka jangan salahkan anak. Pakon aneuk nyan lagèe nyan keu lôn? Eh, binatang. Imeulhö ngon mai teurayeuk. Dimagang ngon mai teurayeuk. Nyang iteupeubri hanya eumpeuen kan. Nam po mak? Ka jeuet malam nyoe, lôn peugah bak droeneuh hai ureueng inong, cut kak lôn, adék-adék lôn nyang gohlom meukawen, teukeudi droeneuh ka neumeukawen mak lagèe nyoe, bèk droeneuh tukang peudurhaka kamoe lakoe ngon mak bèk. Le inong uroe nyoe, ipeutuwoe mak tanyoe bak tanyoe. Adak meudeh ureueng inong nyang beurakhlak, teuh mak muka, itanyong lé peurumoh, "Ayah, na lôn mak?" Sie ka bu meukeumah gampông ka lheueh bloe. Gohlom, meunyoe gohlom jak bloe, hana péng, nyoe pat péng bang jak bloe. Peurumoh nyang beurakhlak. Peurumoh tanyoe ka lagèe nyan. Talakèe idin dek awak bak ma deh hai jiwoe. Ho teuma inan lôn ayah. Lôn hana mangat lagèe peurasaan lôn teuingat keu mak lôn sidui lôn awak bak ma dan sana apa. Dia seupôt lôn balik lam bang bèk neujak. Lôn bak keureuja langsung nyan dia. Tiga dua ga keupeuet ga depan ieng bang. Neupiléh lôn, neupiléh ma. Nyan ho tanyoe nyang agam-agam, nyang na peurumoh lagèe nyang dipeugah, nyan teuk lagèe nyan guma agam. Dek, kon kah sidroe inong, ma sidroe. Ureueng nyoe keubah kah, siribèe mantan keu ipak kai prek. Nyan adoe agam kon meunan. Ho, hai lôn keu lagèe gata peugah. Nyan meunyoe nyan agam, koh agam-agam jok kaseh. Beurharga that ureueng syik. Hék ureueng syik meunyoe jameun nyan peugah. Paman tanggong si bungong meulu, sithon poma hana mangat bu. Neuduek neudong ngon neuéh, poma hana meurasa. Guna, guna, guna. Guna mak ngon abu, cuba, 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 takira sigeutu. Hék that mak geutanyoe. Nyang keujeuet, malam nyoe, lôn bi ileumèe, nak mudah rezeki, geubri lé Allah. Lheueh meugreb, istighfar peuet goe. Lheueh istighfar, iringkan doa kepada diri sendiri dan ke orang tua. Contoh, Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tamah, Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Ulang lam istighfar. Peuet goe. Geubuka pintoe rezeki lé Allah lebar-lebar. Rezeki dimeukarat-karat jameun. Nyang keudua, neubuka beungoh ngon doa mak, neutôb seupôt ngon doa mak. Beungoh mak nyang na i gampông jak bak mak, meunyoe peureulèe bloe teh, bloe kupi, kueh dua krèt jak bak mak. Mak sehat, abu sehat, mak doa keu lôn, lôn nyang mita rezeki. Neutôb seupôt, woe sehat teuk. Meunan cit meunyoe mak teuh jiôh, meunyoe ayah teuh jiôh. Cok HP telepon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, mak. Kiban mak, meukeulaih mangat mak? Nak deungon mak, sehat mak? Kiban adék mak? Mak, abu sehat?" "Sehat." "Neuk mak, doa keu lôn mak, lôn jak keureuja mak." Siuroe dua goe seunang até mak. Nyoe bukan? Hana arti le péng udép di rantau dua kursi, barakah hana. Kadang-kadang ureueng hana sadar mak. Dum goe péng lom. Le ureueng kadang-kadang geumeurantau. Mak keubah gampông, péng le, aneuk hana geubri lé Allah. Saboh masalah teuh. Udép lam rantau, péng le, aneuk batat, phon lé mupok, habéh lé péng aneuk. Pakon tuwoe keu ureueng dan sikrek haba lam kitab lapan, bak bab hak walid ateueh walad, hak walad ateueh walid. Kiban droeneuh keu ureueng syik uroe nyoe, aneuk droe meunan keu droe singoh. Nyan beuyakin. Keumpat mi, nyang keupeuet saboh teuk lam udép mita ridha lakoe. Nabi Muhammad lheueh geu-Isra Mi'raj, bak saboh beungoh geujak tuan Fatimah u rumoh, geuklik Nabi geurôk ie mata. Geutanyong lé Fatimah, "Ya Rasulullah, pakon neuklik?" "Lheueh lôn treun Isra Mi'raj, lôn kalon peurumpamaan lam nuraka lamé ureueng inong. Lôn tanyong bak Jibril, 'Jibril, pakon umat lôn le ureueng inong lam nuraka?' Jibril geujaweueb, 'Nyan keuh nyan umat gata Muhammad, tipu nyang han sanggob ditaat keu lakoe.'" Uroe nyoe tanyoe bahasa ngon lakoe indah ban-ban meukawen. Lheueh meukawen keu lakoe, pajoh bu. Iwoe lakoe teungoh malam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Hana gunci teuma maju. Bèk meunan. Lôn peugah saboh cerita, deungoe. Fatimah geutanyong bak ayah, "Ayah, soe ureueng inong phon tamong syeuruga?" Geuseuôt lé Nabi, "Sidroe ureueng inong nyang tinggai bak binéh kota Madinah beunama Muti'ah." Singkat cerita, ilôn koh-koh cerita panyang, tiba-tiba Muti'ah geujak bak rumoh, oh, Fatimah geujak bak rumoh Muti'ah. Geuduek lam rumoh Muti'ah, geukheun lé Muti'ah, "Fatimah, tasaba lé, tajeuet. Lôn linto ka lagoe, lôn magun gohlom." Geutanyoe mina jamé kan tuwoe tamagun. I Muti'ah geukeubah Fatimah aneuk Nabi, geujak u likot geumagun, mempersiapkan hidangan buat suami. Lheueh geumagun, geubeudôh Muti'ah geujak manoe. Geusôk bajèe geupeulagak droe geucukôp lagak. Sehingga geuduek keumbali ngon Fatimah, Fatimah ka hireuen keuh, peue jeuet ka lagak that hi. Lagèe na ho geumeujak meunan basa tanyoe. Sehingga teuk lakoe geuwoe meunyoe jih haba hareuet, geuplueng bagah-bagah, geubuka pintoe rot, geucom jaroe lakoe. Muah geucom jaroe lakoe. Geumat jaroe lakoe geutamong dalam. Lam riwayat nyan, geuseumanoe lakoe, geupeusôk bajèe lakoe, geupeuduek lakoe meja pran, meja makan. Geuboh bu lagèe idang, geuboh. Bang, masa tanyoe, seb nyoe lôn boh bu. Bungkôt lôn boh, geucok eungkôt geuboh, geucok irah jaroe, geujok irah jaroe, geuduek di sampéng lakoe, geupeungon lakoe peucok bu. Fatimah geukheun sikrek lam até, "Wajar ayah geupeugah Muti'ah perempuan pertama masuk syurga, lheueh geutamong Ummul Mukminin." Lheueh pajoh bu geubeudôh Muti'ah tamong lam kama, cok sikrek kayèe, jok bak lakoe, "Wahai lakoe lôn, teukeudi lagèe nyoe tingkah lôn ngon hana seunang, ngon kayèe nyoe neupoh lôn." Lagèe nyan peurumoh iyue poh hana poh. Lagèe-lagèe model nyoe hana lagèe poh tapoh. Dari kesimpulan ceritanya, mulai singoh praktek. Beungoh lakoe jak keureuja, jak, ayah com jaroe lakoe. Abu hana jak, neujak ngajar, abu hana jak, lôn jak u glé. Com lakoe. Ayah, beuleuheun bak jalan beuh, doa mamak menyertai mu. Nyan insya Allah lakoe han peureulèe jak. Deungon geujak dingan, geupajan nyang laén. Peue keuneuk meuninggai, nyan na. Geuwoe lakoe cok uroe poh 12, makanan beuka masak, droeneuh beuka lagak. Beulagak droe seuleubab bèk teuwoe lakoe cok uroe, cok uroe lagèe jeulangkung hi. Malam, nini pelek beutho. Coba beulagak, sôk jilbab pakon lakoe tanyoe teugoe hék peugah nyoe kan. Ayah kanoe tacok ié warna cukup hék ureueng nyoe. Leulah that-that lheueh hék ideh, hék kalon droe lom. Hék kalon droe leumoh. Maka mulai singoh wajéb lagak droe. Ya, nyang muda, muda lagak, nyang tuha, ka muda nyan lagak aju. Rab geuwoe lakoe geupeudeuh honda singoh ayah ka neuwoe, deuh geudeungoe su lôn nyak geukalon watèe. Neumanoe ka lheueh cukup lagak. Geukheun dikeue. Kiban, kok mangat ukeue ya ureueng nyoe keu badan-badan keu mangat. Pakon deuh droe lagak nyan. Nyan meunan tapeugöt droe. Insya Allah lakoe bahagia. Tanyoe ka han ék ôk nan. Bila taboh-boh tatem beungon ha. Nyang keujeuet konsep ureueng inong lhèe boh. Insya Allah lakoe han meukawen laén. Ilôn lôn peugah bak mi sinyak ilôn. Lôn ureueng jak. Malam nyoe meulaboh lhèe malam. Langsa, peureulak idi deh lhèe malam. Hana ya meukawen laén. Ya, beutôi. Ka peubuet lhèe macam taho han deungon, tok peukah deungon. Putra nyang peurtama. Beujeuet ka peubuta mata lakoe. Nyang keudua, kacot takue lakoe. Nyang keulhèe, ikat aki lakoe, taho rojak. Peumakna, peubuta mata lakoe, percantiklah dirimu secantik-cantik mungkin sehingga suamimu buta mata buat perempuan yang lain. Nyang beutôi. Peulagak droe, nyoe hana geuh peurumoh gob tuwoe peurumoh droe. Teuka ka na, ya Allah, sinah peulaén hi ka lakoe. Oh, ma talôn, ma namiet lôn beuteh sinah lagak. Bèk meunan, teuh sinah beudeuh di Fatimah rumoh. Ha, meunan. Nyang keujeuet tugaih droe peulagak droe. Nyoe uroe jih dalam meukawen, dan meurumpok sigoe-goe batèe liah hana peuruboh pih. Hai meuseu kon droe nyang muda-muda bacut rasa. Watèe meurumpok batèe liek lheueh manok-manok keunan boh liek katan liek. Lheueh buet cok bungong limeng beujeuet keu liek. Kiban cara Bang Fadli beugalak keu lôn. Tapi pakon uroe nyoe watèe ka meukawen, meuroh ya masya Allah. Beungoh ngon daster nyan, sapoh beurôh daster nyan, peusie mungkot daster nyan. Ungkot-ungkot muloh sisek, dipèk-dipèk bajèe. Beutôi malam ya éh lakoe, beureuséh idong lakoe. Pulang kadang-kadang buet teuroe tak-tak pineung ruek. Bulèe pineung ruek meukumat bak bajèe, woe lakoe geuéh. Roh geutiek sapai cong droe, beureuséh peurutoh idong lakoe. Teuh geucék-cék ka bulèe pineung ruek. Bèk meureuh trok meunan, nan deungoe mi. Peugah lakoe lôn ék geuwoe, pane ék geuwoe, mantong rumoh lagèe hantu. Nambong. Nyang keudua, tugas peurumoh, peucut takue lakoe masak peumangat. Geutanyoe peurumoh bicara magun mak meutuah. Peue-peue nyang jeuet peugöt kuah, hana eungkot pucôk keurundong han jeuet kuah. Pucôk keurundong peuleumak beureutéh mangat buet, ci peugöt deungon mak. Iwoe lakoe cok uroe buka teulaga, peukuah nyoe mak, nyan ayah kuah terbaru. Kana hana meuho beugöt lé, beugöt keunan. Nyan ôn keurundong teupeuleumak, ikheun lakoe, man han mangen teuh ayah, kameng bak-bak pajoh hana goe mangen. Lheueh buet neuduek di sampéng lakoe, neupeungon lakoe pajoh buet, lakoe nyoe meu mak meutuah. Neukheun bak lakoe, "Ayah, hana teurasa ayah ka 30 thon meukawen dua teuh. Si abang ka lheueh meukawen, kakak ka lheueh tinggai si adik saboh teuk. Tapi nyang hireuen mamak neuteupeue, wajah ayah mantong lagèe thon. Nyan insya Allah kan bubu kana-kana lengkap." Geutanyoe pakon hana meusaoh, tamiyuh di rumoh. Lheueh buet geupajoh iboh, tak boleh, tak boleh. Bèk meunan, duek sampai. Meunyoe peureulèe aki meusipak-sipak rayu. Nyan insya Allah kan bubu. Glah-glah momo. Kampung. Oh, kadang-kadang na keu bu na peurumoh tanyoe, gèt-gèt takue boh iték yue mata sapi, keu mata sapi. Watèe masak mata kerbau. Mata sapi merah, mata kerbau angoh boh iték yue. Nyang keulhèe tugaih peurumoh icut aki lakoe beumanja lakoe. Walau ka tuha. Eunteuk kira-kira hana geuwoe sampai, "Sayang, pulanglah, udah jam 2." Itu sampai lakoe di mata. Nyoe soe sampai lakoe, mantong. Coba. Teuh manja, nyan teuk nyang hantom peugah-peugah haba, peugah haba keulayi. Nyoe hana pajan bu, macik lagoe jih, abu cik lagoe jih. Watèe éh macik keu keudeh, abu cik keu keudeh. Bèk, malam nyoe teukai-teukai keulayi. Ho teuh macik, na dong ayah. Jameun tanyoe dua, watèe muda khém-khém peunoh igoe laba. Nyoe malam nyoe dalam khém lah ibadah, laba dan leupah. Meunan, ada di peutak, meupeugah-peugah haba keulayi. Nyang keujeuet ho tanyoe ureueng agam, Nabi Muhammad di medan peperangan dia seorang panglima perang, panglima itu kejam, tapi watèe geuwoe rumoh ngon Aisyah cukup manja. Bak saboh beungoh Nabi pajoh ruti, na glah ié dua boh, glah ié Aisyah, glah ié Rasulullah. Rasulullah han geujieb glah ié droe geujieb, geucok glah ié beukas Aisyah jieb ié. Geukalon intan teuh meusyik bibi Aisyah, inan geutipék bibi Rasulullah. Aisyah mengatakan, "Rasulullah mencuri hatiku." Nyang keudua, bak saboh beungoh Aisyah pernah geumeulét-lét ngon Rasulullah lam keubon kurma. Geutanyoe meuingat di Samalanga, di meuseujid hana bak kurma, nyang le bak u ka keuhiup u nyan laju. Nyang lôn peugah peugah, jaga rumah tangga agar menjadi rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Peurumoh han tamong syeuruga meunyoe hana meurumpok ridha Allah, taatlah keu lakoe sama hana maksiat keu Allah. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Hana taat keu makhluk, bah buet maksiat keu Allah Taala. Cukup bangga teuma rumah tangga geuh, nyoe bukon. Lakoe jeuet keu imum bangga dak Tuhan. Teuma seulama meukawen na jeuet keu imum ka. Meukemakmum hana pakai. Ipeugah man nyoe bèk peungaruh ngon haba ureueng, na ureueng peugah, teungku lakoe hana seumayang lagèe bui. Hana peue-peue mak, adak bui éh ju. Adak bui takon ju bu bui nyan hana masalah. Nyang keulakoe wajéb taat. Nyan nyan teuh bèk na kri, ya Allah. 40 thôn lôn meukawen, ya Allah. Gara-gara trok Teungku Syukur keunoe barô kuteupue lakoe lôn bui. Nyan ka peugah. Wajéb taat walau lakoe hana seumayang. Bu wajéb tagun, laén-laén wajéb jok. Ka muphom? Meunyoe meunan cukup bangga lakoe ureueng malém, lakoe ureueng muphom, geupeugoe beungoh, ho teuh mak, itu seumayang suboh berjamaah. Bangga teuh mak. Lakoe jeuet keu imum, aneuk tanyoe likot, masya Allah. Lheueh seumayang lakoe baca doa peurumoh kheun a. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma ij'al taubatana ya Allah taubatan maqbula. Allahumma ij'al taubatana ya Allah taubatan nasuha. Wa la taj'al taubatana ya Maulana taubatan marduda. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhashu'ana wa ta'abbudana wa tammim taqsirana ya Allah ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. Umi, 2 jam setengah lôn peugah haba keu droeneuh, bahasa gata ureueng ukon kèe-kèe, ya. Nyoe lakèe meu'ah kareuna abah coblos aneuk miet mantong sabab. Iji teungoh maén ngon aneuk miet, icok ié lam ulèe, ipreuk abèe-abèe beungèh teuh. Lôn lakèe meu'ah kareuna peumeu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.